Azul ay Agawa. Ansuf yes-k. Seg ila akked madame ass-agi. Attan deg urebbi-ik. En fait, ad nettqeṣṣir ciṭuḥ la musique. Ah, akken nwa d tagiṭart-nni i d-yelha s madame, azul kemmini, ansuf yes-m a weltma. Azul. Jamais uliɣ-d ɣur-k, mais ass-agi, ad k-nsel kul ass, mais ass-agi, nniɣ-as, Tanemmirt, ad ken-iḥemmel wayen yelhan, ad d-isteqsi fell-awen. Ṣaḥit ay Agawa. Tanemmirt. Cfiɣ ɣef Tifis send iḍelli, yenna-k aql-iyi deg ubrid, yenna-k limer deg uxxam ay lliɣ, tili ad awen-d-cnuɣ yiwet. Akka. Exact. Ya, ass-agi testufaḍ. Ass-agi nestufa, ad d-nawi yiwet ay Agawa. Eh ben, tin, sefreḥ qbel iman-ik, fais-toi plaisir i iman-ik, yerna tegluḍ-d, yerna glu-d yes-neɣ. D'accord. Nak, ma llant des erreurs, on est des amateurs kan. Ur d-nelli ara dinna wakken, nekkni nebɣa kan ṣṣut idurar ad d-yifrir. Ulac tiyita. Ulac tiyita, maḍi akken i d-yufrar akken. Ouais. Ur nelli ara dagi, mačči d lmadrasa, mačči d lkunkur. D'accord. Acu, ma yella ad tecnuḍ, ur ẓriɣ ara ma yella ad tecnuḍ neɣ d... La, nekk ad qeṣṣreɣ agiṭar, madame ad tecnu. Igerrez, ad aɣ-txemmem un duo igerrzen. Donc, ad ssutreɣ kan di madame ad tili tqerreb, nettat ara iqerrben s waṭas s amikru, ar tilifun. I wakken keččini ad d-tedduḍ kan en arrière, akka ar deffir, d taɣect-is umi ara d-nsel. A wid yettṛebbin lexwan, yettḥibbin Leqran, rfed iṭij s amkan-is, maca akken llan igenwan, itteqdem zzman, asmi akken iṣeggem ccerq-is, ma d Rrus d Marikan, ayagi t-yeɛman, cetket i Rebbi ṭṭariqa, err-as tili, err-d tili, ad iqeggel uǧazayri. Ah, err-as tili, err-d tili, ad iqeggel uǧazayri. Infa-s i Sidi Rebbi, acuɣer d nekkni i terriḍ d ineggura? Xuḍi d iḥbiben n Nnbi, mačči n wass-agi, d leqrun acḥal aya, terriḍ-aɣ s iri n yefri, qrib ad neɣli, ur neẓri acu d ssebba. Ah, err-d tili, err-as tili, ad iṭṭes uǧazayri. Ah, err-d tili, err-as tili, ad iqeggel uǧazayri. Voilà, Agawa. D asdegdeg, yerna d nessuter kan deg-wen ad as-d-talsem i tikkelt tis snat, imi yani yekkes-awen le trac. Donc ad as-d-tɛawdem, imi tura le trac-nni yekkes, tugdi-nni tekkes, akukru-nni yekkes. Le trac yeṭṭef-iyi le trac. Tura dayen yekkes. Ah, tura yekkes, tura ad as-d-talsem i tikkelt tis snat, yerna ma ilaq ad as-d-talsem, i wakken ad tekksem akk le trac définitivement. Rǧu teswa tiqit n waman ihi. Ah oui, ilaq, ilaq. Il faut, détendez-vous, respirez, il faut respirer un petit peu. Ilaq tamemt, tamemt i yelhan. Hein ? Il faut remplir les poumons d'oxygène, détends-toi. Ouf, hein. Xas ad k-d-selleɣ ay Agawa, imi d-selleɣ hedreɣ akked-k, ça fait bizarre. Ah oui, igerrez, igerrez. Nekk teɛjeb-iyi s waṭas. Netta les arpèges-ines igerrzen, kemmini taɣect-im tgerrez, acu, kkes-as kan acu n ukukru, beɛzeq, beɛzeq. Axaṭer ẓriɣ belli y a du potentiel derrière cette petite voix. Amek i txeddem Tifis ma yili weḥd-k? Ma tilim deg uxxam, tettbeɛziq neɣ ur tettbeɛziq ara? Mačči kif kif, c'est vrai, c'est différent. Donc tura ma ilaq ad nseqsi trisiti wakken ad d-tɣenniḍ, ad nseqsi trisiti. Wellah, tagi n Meɛtub ḥemmleɣ-tt aṭas, mais ur ẓriɣ ara limer ad d-greɣ iman-iw, ma yella un accordé, ma yakken ad kem-id-ɛawneɣ ciṭ. Bon, ça sera bien, mais la mandoline. Ala, c'est le vocal kan. La chorale. Xaṭer mi hwa-k teḥfeḍ kan deg parce qu'il manque, il manque. Xaṭer tura ki kan, tura ki t-id-uriɣ tout de suite, nniɣ-as allez, ruḥ ad nali s agawa, deg ubrid. Nniɣ-as ruḥ ad nali s agawa, xaṭer les paroles, c'est vrai, ur ssineɣ ara, ḥemmleɣ la musique-agi, mais. Aha kan ɛawed tura tikkelt tis snat, lṭrak-nni akukru-nni yekkes, tifis akukru yekkes-as dayen. Ruḥ. Yettṛebbin lexwan. Yettḥibbin Leqran, rret-d iṭij s amkan-is. Maca akken. Truḥ. Nruḥ. Xaṭer décalage ma di-tɣenni. Ulac fell-as, surfet-iyi, surfet-iyi. Serreḥ-as, serreḥ-as i l'arpège amezwaru, ad teckunṭeḍ. A wid yettṛebbin lexwan, yettḥibbin Leqran, rret-d iṭij s amkan-is. Maca akken llan yigenwan, itteqdim zzman, asmi akken iṣeggem ccerq-is. Ma d Rrus d Marikan, maca akken cqif i Rebbi ṭṭar-is. Ah, err-as tili, err-d tili, ma d iqegluǧ azayri. Ah, err-as tili, err-d tili, ma d iqegluǧ azayri. Init-as i Sidi Rebbi, acuɣer d nekkni i terriḍ d ineggura? Xuḍi d ḥbib n nnbi, mačči ass-agi d leqrun acḥal aya. Terriḍ-aɣ s iri n yefri, qrib nekkni ur neẓri acḥal aya. Ah, err-d tili, err-as tili, ad iqegluǧ azayri. Ah, err-as tili, err-d tili, ad ixuxuc azayri. Tanemmirt, tanemmirt i kunwi. Limer i tt-id-tɛawneḍ cwiṭ, a Tifis, tella tgerrez s waṭas. Limer i tt-id-tɛawneḍ, i tettakeḍ afud cwiya s le vocal. Yessin les paroles, nekkini i t-id-ḥefḍen tout de suite. Eh ben, bravo. Ça fait très, très plaisir à Igawa. Eh ben, ẓriɣ belli, umneɣ belli tikkelt nniḍen ad aɣ-d-txedmem un duo, ad igerrez s waṭas. Akkagi, ansi, amek. Ad neḥfeḍ yiwet, ad tigi, surtout tigi-agi itɛeṭṭuren-agi akk. Bravo, bravo. Gma-tneɣ i d-yulin ur yeqqim ara, ur yesbir ara aṭas, iruḥ. Tanemmirt-ik a Igawa. Tanemmirt i kunwi, ay at Tifis Umarikan, tanemmirt. Tanemmirt a wid-iḍen yid-wen. Tanemmirt i... Ar tikkelt-nniḍen s lferḥ d ameqqran. Aql-aɣ ukessar ad k-d-nsel a Igawa. Tanemmirt, tanemmirt i kunwi. Itran uzekka. Igerrez, igerrez, iṣaḥ-aɣ-d, iṣaḥ-aɣ-d, mačči yiwet i d aɣ-d-iṣaḥen, ad tt-nexdem akk tura. Karim, ma yella kra d-temmektaḍ, neɣ ma yella kra i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Tessisawen-d ay Igawa. Merci i madame akked monsieur. Tanemmirt i Tifis, tanemmirt i nitni. Kan akka, atan yezzi-d wawal, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ ɣef wayen akka d-yettwabedren, Lina, atan ɣur-k. Sruḥen kan, ad sen-iniɣ déjà tanemmirt i lkupl-agi d-yulin, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ttun kan anda akken s-yeqqar akkenni, ma nerra lewhi lkuffar, ǧuǧǧugen am lefnar. Icebbi Rebbi d wagi i ttun di taɣect-agi, puisque xemmeɣ-d kan sin imerṣunen, sin les couplets. Ixuṣ wagi. L'amour, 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 wacu i ixuṣṣen? Azul ay Arjaq, ansuf yes-k, azul. Azul fell-awen, azul. Azul keččini. Azul fell-awen, azul fell-awen i merra. Akka, akka, akka. Anɛam a gma. L'amour, l'amour, wacu ixuṣṣen? Tayri a wufan ad tili, tayri. Leḥmala, leḥmala, xaṭi tella, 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 tella. Ana ur d-nniɣ ara ur telli ara, c'est-à-dire, acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tayri d lḥaǧa yelhan, parce que nekkini dans ma philosophie, qqareɣ-as, Non, lḥeqq la philosophie. L'amour, leḥmala, oh, pop, pop. War wala kan a gma tura, ǧǧan-aɣ ad nekfu awal qbel ad nẓer. L'amour, l'amour. Qqaren azul ay Arjaq, limer i d-tenniḍ azul, ad testeqsiḍ amek nettili. Azul fell-awen, azul fell-awen, sslama-nwen ukelli. Yerna asentel, ad k-id-smektiɣ, atan di l'écran, ma yella ur teẓriḍ ara asentel d acu-t. Ad neqqar, ad neqqar. Voilà. Ad nettwali. Donc, ad s-nanef i kan akka ad yekfu tikti-s, ad d-uɣaleɣ ɣur-k ay Arjaq. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Yalla, vas-y, vas-y, je t'écoute. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, nniɣ-as tayri ufan, tayri d ayen zeddigen, d ayen icebḥen, d ayen ifazen. Nniɣ-as nekk dans ma philosophie, tayri, c'est-à-dire, c'est pas le contraire de la haine. La haine, plutôt, c'est un sentiment diri-t qui dévore la personne de l'intérieur. C'est-à-dire, nekkini, swa ḥemmleɣ-k, swa ur k-ḥmileɣ ara, ma ur k-ḥmileɣ ara, am akken ad waliɣ tablaḍt. Kif kif, je n'ai aucun sentiment. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, donc diri-t karuh. Awufan ad tili tayri. Ma ulac tayri, ur tili ara karuh. Attan d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Eh, vive, vive l'amour, l'amour, l'amour. Lḥubb, lḥubb. T'es d'accord avec toi, avec moi? Oui, bien sûr. Eh, vive l'amour. Ini-t-id, ini-t-id. Ini-t-id, ini-t-id. Ayɣer akka tessetḥaḍ? Vive l'amour. La question n leḥya. Aql-ak ttḥessiseɣ. Ad k-ddu di lebɣi, iba, taḥya lḥubb. S taɛrabt akk ma yehwa-yak. C'est facile. Voilà. Non, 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 c'est quelque chose de noble. L'amour, c'est quelque chose de noble. C'est un, voilà. Donc, ad ken-id-smektiɣ, mačči d tayri ɣef ay ttmeslayeɣ, ad ttmeslayeɣ ɣef Muḥemmed akked tineslemt. Ay Arjaq, ma yella kra ara d-tiniḍ ɣef Muḥemmed akked tineslemt. Donc, ur sbeddil ara udem yessiridin, ttxil-k, mačči ɣef tayri ad ttmeslayeɣ, ad ttmeslayeɣ ɣef wayagi yuran, acu tenniḍ di Muḥemmed-agi i tekksen iqerray armi yegla s warrac imecṭaḥ. Akka, tella win ad t-yamnen, han idda di lǧerra-ines. 7e siècle ar deffir, ara d-yessexdam ar lmux-is et tout. Donc wagi, mačči d Rebbi i t-id-iceggɛen, iceggeɛ-d iman-is. Ah, d awdi, mačči d, nekkini, j'ai aucun doute là-dessus. En tous les cas, entre parenthèses, j'aimerais, par exemple, on va passer à une autre étape, mais leqdic-nni ay gawa d asdegdeg. Tanemmirt. Tanemmirt, ay Arjaq. Tanemmirt, parce que facu, ad tessakayeḍ lemxax, ad tessakayeḍ lɛibad akkagi, ils sont endoctrinés par rapport à ça. Bah oui, ma teɣreḍ tamacahut am tagi, belli anida Muḥemmed yettali ɣer s idurar ad iḍegger iman-is, acimi? Axaṭer yemmut Waraqa ibn Nawfal, ur fhimeɣ ara acu yeqqnen gar lmut n wagi akked la rupture de la révélation. Sachant que wagi ak-qqaren d uwday, d amasiḥi, ur yettamen ara s tineslemt, mačči d ineslem, d amasiḥi, yella yettaru taɛebranit. Acu, bɣiɣ ad ẓreɣ acu yeqqnen gar lmut-is akked la rupture n wayen, la révélation, armi Muḥemmed yewweḍ Rasul Allah, win akken imeslayen akked Rebbi, win akken i ɣur d-yettruḥu, ttruḥ-d lmalaykat ar ɣur-s, yerna atan ula ass-agi ad ttruḥunt ar ɣur-s, yebɣa ad ineɣ iman-is, suicidaire. Akka, tura, en tous les cas, hana, iga war leqdic-ik igerrez, afud igerrzen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, ay Arjaq. En tous les cas, fonce. Voilà. Aql-aɣ atan nniɣ-awen-d, iṣaḥ-aɣ-d wawal, ay iɛeddan yettwakkes-aneɣ, ay iɛeddan deg winat, ṛṛadyu, ur d-iṣaḥ ara wawal ɣef wayagi akk-nni. Isem-is tilivizyu, semman-as الأغنية الخفيفة القبائلية. Ulac Crif Xeddam, ulac Lewnis At Lewnis, ulac Ayt Mangellat, ulac Ayt Meslayen. Tella الأغنية الخفيفة القبائلية. Lǧernanat ur aɣ-d-iṣaḥ ara. Tura, iṣaḥ-aɣ-d wawal, s Yeqbayliyen akked Teqbayliyin, ur d as-nberru ara kan ara nettmeslay ṣṣbeḥ meddi. Mi s-yebra wawal i wagi, ad t-yerfed wayeḍ-nni. Yernu ccah yehwa-yak. Yerna ccah yehwa-yaneɣ, axaṭer nihni 14 n leqrun d nnefṣ-agi as-stewtiwen, fettun ṣṣbeḥ meddi, nekni ṣṣbeḥ-agi nebda leqdic. Tanemmirt. En tous les cas, nekkini. Tanemmirt i wafud i d aɣ-d-tegrem, ay Arjaq, cwi tellam, akka i s-yenna Ba Lmulud, Zeddak Lmulud, yenna-yas cwi tellam i wakken ad nili. Win ay amnen, win ay amnen, wagi d-iṣubben akkagi, xatem l-anbiya-agi d ucbiḥ. Sans compter tixlal, rebɛa tlawin. D taklatin. Sans compter tixlal. Yeqqar rebɛa tlawin, après sans compter nniḍen. Ur neḥseb ara taklatin, axaṭer taklatin ur d-yenni ara acḥal. Ur d-yenni ara acḥal. Dinna. C'est bon. Dagi teḥbes akk. Dagi i tettwaḥbes, sans compter akk tixlal akk. Sans compter tixlal, parce que si rebɛa tlawin-nni, dinna ad nekbus i leḥsab. Tanemmirt ay Agawa. Tanemmirt ay Arjaq, tanemmirt i kečč i d-isfeqden ar ɣur-i. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, ṣaḥ. Ad k-iḥemmel wayen yelhan, ad d-isteqsi fell-ak, ama d kečč, ama d tawacult-ik, ama d wigad i d-isellen. Aferciḍ, ansuf yes-k, azul. Azul kunwi, azul Agawa Karim, kan akka tulsalt, azul akk igad yellan daxel srid-agi. Rǧiɣ armi d tameddit-agi, nniɣ-as igi ɛeddan yettali-d, nniɣ-as waqil ass-agi daɣen ur d-yettali ara, nniɣ-as rǧu ad d-aliɣ. Ay, ulac ugur. Ay, acu kan srid akk ciṭuḥ akk si tazwara-nni akk, nehder ciṭuḥ ɣef l'aya lqur'aniya i yečča ddajin. Neɣ mačči d tagara, neɣ win teqqareḍ akkenni iruḥ ad d-iḍegger iman-is mi عندما فتر الوحي. Wagi d timerni-agi t-id-rniɣ ɣer tura, acu, ass-agi nemmeslay-d, fkiɣ-as awal i Saɛid Buziri, mmeslayeɣ-d ɣef l'aya n Mufabraka 14 min surat Tuba, anida d-yenna Allah i yinselmen, يعذبهم الله، قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم لكي تشفي صدوركم. صدور المؤمنين. C'est l'incitation à les crimes directs, c'est l'incitation au terrorisme, wagi s-qqaren. D wagi, d wagi aferciḍ i ssexdamen. Wigad-agi akk i tekksen iqerray ass-agi 2025, d wagi i ssexdamen. D wagi, d l'aya-agi i sen-yettaken afud i wakken ad kksen iqerray. Yal ass yeqqar يشفي في صدور المؤمنين. Ccɣel, à chaque fois tu vas commettre un crime, ad yeḥlu wayen tesɛiḍ deg idmaren-ik. C'est incroyable. Acu ara xedmeḍ ay Agawa? Wagi d ddin-nsen, tagi d l'idéologie-nsen. Acu akka Iqbayliyen, inselmen Iqbayliyen, ur ɣrin ara, ur walan ara. Wagi xas walan ẓran, akin ur tefhimem ara, mačči d ayen i d-iqɛed, i d-ilha. Asmi ara s-tfehmeḍ d acu d-ilha di tafasir, akini, tafasir-nni, الكل يؤخذ منه ويرد إلا صلى الله عليه وسلم. Après ma tefhem walu, des fois daɣen, netta ara d-yalin, tamsayin i d-yenna, الكل يؤخذ منه ويرد إلا صلى الله عليه وسلم, netta ara d-yalin ad k-yessexdem, ad k-d-yawi, par exemple, قول العالم، قول المفسر, ad k-t-yessexdem, ad k-yini, voilà, i yellan, i yellan, kul d-neqqar akka. Acu asmi as-d-tawiḍ lqawl-nni ur t-yesɛi ara, kini kuni, ayen d-qqaren akka lɛulama ur ten-nettawi ara yakk, ḥaca awal n Muḥemmed. C'est incroyable. En fait, ccɣel lastik, ccɣel lastik tineslemt-agi, akken i s-yenna yiwen, yenna-yak tineslemt-agi, Agawa, yenna-yak إذا نكحتها تمتد، yenna-yak كما الدبر، yenna-yak الإسلام مثل الدبر، إذا نكحته يمتد، وإذا تركته يتقلص، yeɛni ad yeqqim d win ad win. Ma tnekḥeḍ ad yettepropagi, voilà. Lluh, lluh. Atan kan acu ara d-nini, Agawa, après ad nkemmel. Tursalt-nneɣ yuli-d, ansuf yes-k, daɣen yuli-d, tuli-d tasedda kabyle. Ihi, imi d atmaten akked yessetmaten i d-yulin, ẓriɣ acu yellan deg-sen, acu ttxemmimen. Ad ken-ǧǧeɣ gar-awen, nekk ad xedmeɣ afenǧal n tin yeḥman. Tursalt mi yekfa wawal, d tasedda, sina d Karim, neɣ d Farciḍ, neɣ d Kanaka. Tzemrem ad tmeslayem wway gar-awen, akka xersum 5 dqayeq, lweqt kan ukud ad xedmeɣ afenǧal n lqahwa yeḥman. Tanemmirt. Azul, azul a l'archevêque. Ansuf yes-k a Tursalt. Tanemmirt-ik. Qbel ad truḥeḍ lqahwa. Docteur Aferciḍ azul, Karima Bulldozer azul, Kanaka, tasedda waqila, hein, j'espère que j'ai pas écorché ton nom. Leqran Lkarim, الرحمن الرحيم، قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويشف صدور المؤمنين. C'est-à-dire tagi, ay Aferciḍ, ḥbes-iyi-d ma ɣelṭeɣ, tefsir-ines, i 7e siècle ufan-d ma yewwet akk ubeḥri, ufan-d Doliprane, ufan-d sirop. C'est-à-dire inselmen, win iḍaqen, yewwet-it ubeḥri, il respire plus, ad irfed ssif, ad iruḥ ad ineɣ udayen, imasiḥiyen akked lmucrikin. Ata wagi d liɛǧaz lɛilmi n tneslemt wagi. Tefsir kan ur tefhim ara. يشفي الله صدور المؤمنين s wacu? S tmezla, ay atmaten. S tmezla. Ma mačči d lirhab wagi, ay atmaten, mlet-iyi-d d acu-t. Mlet-iyi-d d acu-t. Yernu kan ad d-uɣaleɣ ɣer bac plus 5, ɣer bac plus 6, aqbayli, ad meslaɣ kan i uqbayli. Tura, akken yeqqar Karim, ad k-d-fkeɣ deux choix. Ad k-d-fkeɣ deux choix. Ma tebɣiḍ ad tidireḍ di lumma lislamiya, anda gezzmen ifassen, anda reǧmen zzani, anda yuqtal lmurted, ha? Anda yurǧem zzani, anda yujled zzani ɣayr lmuḥṣin. Ha-ten-ad lḥudud, ha-ten-ad leqwanen i tneslemt. تقطع يد السارق, ma tebɣiḍ ad tidireḍ da, neɣ ma tebɣiḍ ad tidireḍ di tmetti anda la loi est au-dessus de tout le monde, les citoyens sont égaux devant la loi comme homme, femme et homme, c'est pareil. I kečč anda tebɣiḍ ad tidireḍ? Tebɣiḍ ad tidireḍ lumma lislamiya anda ccahada n tmeṭṭut, ccahada n urgaz ilaq snat tlawin. C'est-à-dire ccahada n urgaz, l'équivalent snat tlawin. Ilaq ad ilint snat tlawin. D agi tebɣiḍ? Neɣ tebɣiḍ lumma lislamiya anda weltma-k, yemma-k, jida-k, ha, yerra-tt gar uqjun aberkan d weɣyul. Dagi tebɣiḍ ad tidireḍ? Nefka-yawen le choix, ma tellam dagi, alit-d, alit-d, alit-d ad nqeṣṣer. Ayen iselmen iqbayliyen, bac plus 6, des médecins, des ingénieurs. Ha? Neɣ dagi tebɣiḍ ad tidireḍ ay aqbayli? Dagi tebɣiḍ ad tidireḍ i tmetti am tagi, i tneslemt, i lumma lislamiya? Tebɣam ad ɣ-terrem tamurt taqbaylit d Kabul? Akkagi tebɣam? Tanemmirt-nwen, ad ǧǧeɣ awal, parce que ceɛleɣ. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Yeɛni tenniḍ kra n lehdur zeddigit s wazal-nsen. Ɛemmi Muḥ, tura nekkini, bon, Ɛemmi Muḥ-agi smuquleɣ-t s snat leǧwahi. Ma t-id-ɣreɣ di Turat, wayen i d-uran di tektabin-nsen, u ma d-ɣreɣ ayen i d-uran les orientalistes neɣ les historiens et tout ça, daɣen d taqsiṭ nniḍen. Mi nekkni tura dagi ad nesserwat kan, yeɛni deg wayen i d-yenna lmewrut ddini-agi-nsen, yeɛni ayen i d-nnan, am akken sen-qqar yinselmen, من أمهات الكتب. Si tyemmatin n tektabin-nsen. Yenna-yas, yeɛni Rebbi, Allah-agi, yenna-yas: وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. وامرأة مؤمنة. Donc, dagi, ad s-iqqar a weldi, c'est-à-dire tameṭṭut, bla lɛaqed ad d-tas, ad k-tini وهبت نفسك لي, oh, je sais pas, c'est-à-dire, ad d-fkeɣ iman-iw ɣur-k, iba, bla lɛaqed, bla les protocoles, bla tameɣra, bla ddin baba-s, ad iruḥ urgaz. Atan ɛemmi Muḥ amek i yettxemmim, yeɛni, n ddin-agi. Ur ẓriɣ ara anda d-tafeḍ quelque chose de vulgaire di tektabt soi-disant sacrée. Yeɛni d lḥaǧa yessewhamen. D'ailleurs, yekteb-d yiwen, wala ar dagi, smeḥt-iyi kan, parce que nekk ur ḥemmleɣ ara ad d-hedreɣ anda ur ttawiɣ ara, yeɛni, les références, mi zemreɣ ad t-id-afeɣ. Yella yiwen n lfaqih-nsen d ameqqran, yenna-d belli ɛemmi Muḥ, ma ɣlint-d wallen-is ɣef tmeṭṭut teɛǧeb-as, xas tezweǧ, argaz-is ad s-ibru. D'ailleurs, yeddem-d si teqsiṭ-nni n Zayd bnu Lḥarita. D tidet-ik wagi, yeɛni yusa-d ad k-inin خير خلق الله, neɣ جئت لأتمم مكارم الأخلاق, zeɛma. Yeɛni ttkarir sennig wagi, tikelxit sennig tagi, d tikerkas, ulac, ulac sennig-s. D ayen yessewhamen. Mačči d yiwet ad tt-id-neḥku. Ilaq ad d-iddu yiwen deg wawal bac, parce que tikwal ntettu timsal-agi, ça fait longtemps, ttuɣ akk aṭas n lecɣal i ttuɣ di tina. Atan wawal ɣur-wen, smeḥt-iyi. Azul ay Agawa, azul akkit merra fell-awen wid i yellan deg lkast, i wid i d-isellen. Agawa dagi telliḍ? Non. Aferciḍ, s'il te plaît, ini-yi-d kan, ufiɣ-d yiwet n ṣṣurat, attends, 69, verset 40, qqaren-as le Coran est la parole d'un noble messager. Donc, ad acu fehmeɣ dagi, le Coran, ça vient d'un noble messager, pas plus. Donc, ça vient pas, il n'a pas dit le Coran vient de, dit le Coran un noble messager. Ça veut dire quoi ? D acu fehmeɣ, ce qui veut dire, il vient de Mohammed ? Aferciḍ. Azul a weltma, d aya tfehmeḍ. Ma yella yenna-d wawal-agi, d aya tfehmeḍ. Yusa-d sɣur Rebbi, yusa-d sɣur Muḥemmed. Non, il n'a pas dit, ur d-yenni wara, xaṭer s trumit, ay Aferciḍ i t-ɣriɣ, ur d-yenni wara le Coran vient de Allah par le messager. Il a dit la parole, le Coran vient d'un noble messager. Donc, c'est la sourate 69, le verset 40. Après, lukan yenna-d ça vient de Allah, après, par rapport à son messager. Je crois que c'est ce que j'ai lu. De toute façon, je pense que c'est ça. Nekk akka i fehmeɣ, fehmeɣ belli le Coran vient de Mohammed. Et je voulais dire aussi, mais lukan Mohammed, zeɛma acuɣer ur d-iruḥ ara ɣur-s Ǧibril, wa d as-yini, a Mohammed, attention, il y a une femme qui va te poisonner et qui va, tu vas, zeɛma ad temmteḍ. Donc, iwacu ur s-d-yenni wara, puisque à chaque fois il l'empêche bac ur d-yettsuicidi wara iman-is, acuɣer alors ur s-d-iruḥ ara s-d-yini, ḥader a Mohammed, anda i s-tettetteḍ atan ad teččeḍ ssem. Et puisque il a toujours rêvé belli toujours lḥayat-is akkit, yebɣa ad yemmet sur un champ de bataille. Iwacu Rebbi ihi n daglas ur s-d-ixdim ara l'umniya-nni-ines bac ad yemmet, c'est un soldat sur, amek i qqaren akkenni, dans un combat. Akken i yebɣa akkenni ad yemmet cahid, akka i yebɣa ad yemmet netta. Ad yemmet c'est un héros, soi-disant. Je vois pas, xaṭer lgira i yewwi netta, ur t-yewwi wara parce que ala xaṭer medden lluẓen, neɣ medden axaṭer yexdem une guerre parce que ala xaṭer il a défendu la terre. Non, ixdem la guerre bac akkenni il va imposer sa religion, il va imposer sa secte. Donc, netta, tout ce qu'il a fait depuis asmi d-ilul ar wass-agi, on va dire, ayen i yellan netta d lɛebd-is, asmi meqqer yeqqel, yettusemma d ḥaca agzam iqerray. Donc, netta, c'est un assassin, c'est un sanguinaire. Donc, yusa-d bac akken il va imposer ayen i yella la secte n daglas txeddem-it. Il n'a rien défendu, à aucun moment deg la vie-ines il a défendu le pauvre neɣ win i yelluẓen neɣ personne. Il a juste imposé sa religion. Daɣen, il y a un point nniḍen, Agawa, ẓriɣ am isli-yi-d, est-ce que vraiment win i wen-d-iheddren akkenni, ccix-nni aqbayli, est-ce que vraiment yeɣra Leqran akken i teɣriḍ kečči? Ala xaṭer ma yeɣra Leqran, yeẓra akkit d acu i yellan deg Leqran, asekkak-agi akken i s-teqqareḍ keččini, ay Agawa, yeẓra akkit lɛar-agi i yellan akka seg-s, wernu yettawi-t-id i tmurt n Leqbayel, wernu yeẓra nekkni s Leqbayel ur nqebbel ara akk annect-a. Yiwen Uqbayli ur iqebbel ad yefk i yelli-s n 9 snin i urgaz d ameqqran deg leɛmer, yiwen ur yezmir akk annect-a, lɛar-nni akkit ad iruḥ urgaz en voyage, ad d-yeǧǧ, ad iruḥ ad d-yawi argaz i tmeṭṭut-is bac ad iqqim deg-s. Kra dagi akk Uqbayli, nekk Aqbayli, Leqbayel i ssneɣ nekki, deg ugar n imawlan-iw, ad t-nɣen direct. Donc, nekki, est-ce que ccix-agi n lǧameɛ yeẓra akkit leḥwayeǧ-agi, est-ce que yefhem-itent? Est-ce que yefhem taɛrabt-agi? Parce que axaṭer il est en train de commettre un crime contre la Kabylie. Donc, dagini, wagini, ilaq-as, il va être jugé. Parce que iwacu yettawi-yaɣ ɣer lemḍerra. Nekk ur t-fhimeɣ ara. Donc, je crois pas. As-iniɣ kan, peut-être ur yeɣri wara, ur yefhim ara akken i tfehmeḍ kečči ay Agawa, ur yessaweḍ ara le niveau n Daglak. Peut-être il n'est pas universitaire, peut-être, yenna-d kan akka, je sais pas. Malgré que wwin-t ar l'université, neẓra belli deg tmurt-nneɣ zemren ad d-awin n'importe qui, ad isɣer n'importe qui, donc je vois pas. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt ay Agawa, awal ɣur-k. Tanemmirt, Tasedda, ur ẓriɣ akk acu akk i d-yettwabedren. Acu am akken lliɣ dagi. Karim, ma yella kra d-temmektaḍ, ma yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Siwa ma yella ur testufaḍ ara. Kan widak-nni am yinselmen-agi n tout le monde, akka, ḥefḍen, voilà, ur ttḥewwisen ara ad rẓen iqerray-nsen, endoctrinin, voilà. Widak-nni akkenni. Mais bɣiɣ ad s-d-iniɣ belli lecyux imeqqranen n tneslemt ẓran d acu yellan, ẓran d tikerkas. Lameɛna yesseččay aɣrum. Yesseččay aɣrum. Ẓran, lecyax ẓran acu yellan. Nitni ẓran. Saɛid Bouizri, limer ur yeẓri ara acu yellan, tili ad ixdem tafasir correctement. Ẓran, ẓran, ẓran d acu yellan, mi d acu yesseččay aɣrum. Et après, di tmettiwin-agi tinselmin, lecyux sɛan un statut. Ttsudunen-asen afus, ad tmuqleḍ di l'Égypte, ma kini yiwen ad d-teffɣeḍ si Lazhar, ad k-ssudunen afus. Ad k-ssudunen afus. Donc, il y a de l'argent derrière, il y a... Donc, voilà, en plus, sont complices avec les politiciens, irkelli sɛan akk lfayda, sɛan akk abecbuc akk sfir, voilà, d acu i ten-iṭṭafaren, donc ɛelmen, voilà. Mais llan lecyux d ibhimen, d imecṭaḥen, irkelli win akken, wellah ma ẓran, ɣran ciṭṭaḥ di tmeɛmarin akkagi, ṭak, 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 voilà. Iṭebbeɛ wa xlaṣ, yettedden-d ɣef 4 n ṣṣbeḥ, d ayagi. Ati. D ayen i yellan. Aferciḍ, kac ḥadit ṣaḥiḥ. Acu ad d-yenna Yahwa Ǧerǧman, amek i inselmen ad d-alin? D-alin. Inselmen ur d-ttalin ara, d ayen yuli-d Saɛid Bouizri, acu ara d-alin? Acu kan, kan akka, yenna-k yella yiwen akken ihder-d belli ma yella tiṭ n Muḥemmed ɣef tmeṭṭut n walbeɛḍ, yeǧǧuz ad s-yebru. Wagi d Limam Lɣazali i d-yennan awal-agi. قال الإمام الغزالي, taktabt-agi qqaren-as, ad tt-tafeḍ شرح العلامة الزرقاني على المواهب الدينية. Ineqqel-d lqawl n Lɣazali, anda i k-yenna awal-nni, ولعل السر في ذلك فيه من جانب الزوج امتحان إيمانه بتكليف النزول عن أهله، فإنه صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وأهله وولده والناس أجمعين. Yeɛni, wa k-yeqqar wagi, yenna-k sser neɣ le secret di ccɣel-agi. Ccɣel ma yella Muḥemmed iwala tameṭṭut n walbeɛḍ, winna ad s-yebru wakken ad tt-yaɣ Muḥemmed, ad k-yeqqar ccɣel ad d-tiniḍ, c'est un test ilahi, i s-ixdem Rebbi, i wakken ad iẓer liman-ines, est-ce que yeɛni liman-ines yewweḍ uṭṭup neɣ xaṭi. D acu, bac ad iẓer est-ce que yewweḍ neɣ xaṭi, ilaq ad iserreḥ i tmeṭṭut-is i wakken ad tt-yenkeḥ Muḥemmed Rasulullah. Après, yenna-k: ويدل لهذه الخصيصة قصة زينب بنت جحش بنت عمته أميمة بنت عبد المطلب. Yeɛni, dagi, isteddala s teḥkayt-nni n Zineb akked Zayd, mi s-yebra mmi-s-agi adoptif, yuɣal yuɣ-itt Muḥemmed Rasul. Nata. Tanemmirt, ay Aferciḍ, tanemmirt. Tanemmirt i kečč. Ttuɣ d anwi mi ẓriɣ yella yiwen si lecyux-agi n sin imeqqranen i d-yennan awal-agi, d tidet. Lameɛna, ack-it lḥal. D'ailleurs, semḥet-iyi, gar taciwin kan. Ɛica d yiwet, nekkini akken i d-fehmeɣ akkagi mi ɣriɣ ciṭṭaḥ tturat-agi-nsen, fehmeɣ-tt-id belli tfaq s lɛefsa. Tfaq s lɛefsa. D'ailleurs, tenna-yas, إن الله, d'ailleurs, waqila asmi d-ters l'aya-agi, tenna-yas: إني لا أرى الله لا يسارع في هواك. Tsemma k-yetteddu di lebɣi, di ccehwa-inek. Tidet, tidet. Voilà, nekk icebbi Rebbi, Ɛica-agi d tuḥrict. Teqfez, tɣemsit meskint, d taḥraymit, d taḥraymit n Muḥemmed i tt-iṛebban. Voilà, d'ailleurs, même nettat, ttrebga ufus-is, axaṭer ur nezmir ad d-nini ayen nniḍen. D ttrebga ufus n Muḥemmed. Ah oui, oui, oui. Asmi tt-yuɣ, yella yiwen lḥadit, semḥet-iyi, nekk ur cfiɣ ara aṭas lḥadit-nni ad t-id-awiɣ akkagi, mi acu d-iqqar. Tenna-yas, leɛbeɣ, tturareɣ s tpupyin, lɛarais. Voilà. Asmi tt-iwin, teɣli deg urebbi n ɛemmi Muḥ, voilà. Donc, yerna Ɛica-agi, d nettat i s-yennan ɣef Ɛetman, tenna-yas, اقتلوا النعثل فقد كفر. Voilà. D'ailleurs, nekkini ur fhimeɣ ara. Ini-k المبشرين بالجنة, 11 yid-sen, anda yella Ɛetman, Ṭalḥa, Zubir, Ngerra, yemma-tsen. Di موقعة الجمل, di موقعة الجمل, iruḥ winnat Ṭalḥa, Zubir, akked Ɛica, c'est un clan, contre Ɛli n At Ṭaleb. Umbeɛd mmuten, wa k-iqqar 18, wa k-iqqar 20000, c'est-à-dire 18000 neɣ 20000 n yinselmen i yemmuten di temsalt-agi. Umbeɛd Zubir مبشر بالجنة, Ṭalḥa مبشر بالجنة, si lkuti-nni akkin-a, winnat, isem-is Ɛli ben Abi Ṭalib, مبشر بالجنة. Il y a un problème. Yella yiwen iɣleḍ, il est la cause de la mort de 20 000 personnes. Donc, d lekdeb, ad tenɣeḍ 20 000, mbeɛd nekkini swiɣ taqerɛet n ccrab, ay d-tiniḍ ad tkecmeḍ ar ǧahennam. Acu n tmesxir-agi a Rebbi? C'est pas normal quand même. موقعة الجمل, voilà, موقعة الجمل. Tanemmirt, kan akka, d ayen i yellan, tameṭṭut n Muḥemmed terkeb alɣem, tuɣal une meneuse d'hommes. Netta Leqran yenna-yas-d, qqim deg uxxam, fi lkuzina. Nettat, lfaḥica, lmutabarrija, terkeb alɣem, yerna yenna-k Ṭabari, Ṭabari, di les chroniques de Ṭabari, ɣret s wallen, belli tella tettawi tibbucin-is ɛeryan. D nettat, daɣen mi tsemḥeḍ ay Agawa, di temsalin-agi, d nettat i sent-isseḥfaḍen. Tessuṭuḍ-iten, tessuṭuḍ ṣṣaḥaba, bac ad uɣalen ttmacɣul, ad uɣalen am akken d arraw-is. Txeddem am akken, isem-is akkenni, isem-is akkenni winna, anda akken i taqsiṭ-nni, رضاعة الكبير. Umbeɛd tesɣaray-iten ddin, yeɛni, tesɣaray-iten ddin. Temla-yasen. Temla-yasen bac ur tettḥejjib ara fell-asen après. C'est-à-dire, tzemreḍ am akken ad qqimen akka di sin yid-sen. D aferciḍ ad ak-d-yini amek i sen-teqqar. D aferciḍ ad ak-d-yini amek i sen-teqqar i wigad, i yirgazen i d-yettruḥun steqsayen. Amek i sen-teqqar ay aferciḍ? على الخبير سقط. Amek? على الخبيرة سقط. Atani. Tamusnaw. Teɣriḍ ɣef l'expert. Teɣriḍ ɣef l'expert. Ah oui, tura daɣen tesɛa lḥeqq, ayhu. Yuɣ-itt ar 8 snin, tetrumatizi teqrurt, après yemmut à 18 ans. Qu'est-ce que tu penses? Yerna après iḥerrem-itt ad tezweǧ meskint, alors. Akka. Donc, nniɣ-awen-d, yura s uberkan ɣef ucebḥan. Nniɣ-awen-d les chroniques de Tabari. D acu yuran daxel ma teldiḍ? Ur ẓriɣ ara Karim ma telliḍ dagi gar-aneɣ. Ma tebɣiḍ ad tefkeḍ afud i yiman-ik ad aɣ-d-txedmeḍ une lecture. Wi aql-i dagi ay Agawa. Rju kan ma yella dagi neɣ anda. Wala la tebɣiḍ ad, parce que tebɣa ad d-iniɣ certains points. Point nesla i Saɛd Buzreg. D akeddab, yeskiddib, yeskiddib sur tous les plans. Parce que ayen i d-yenna akkenni, amek i tt-ifesser akkenni déjà, ça n'a rien à voir. Dagi d tamezwarut. Tis snat, même ma ihedder ɣef tneslemt, iwacu i yeskiddib i Leqbayel? Iwacu sen-iqqar belli l'islam-agi tettɛicim akka? Ccɣel tura, d l'islam anida il a subi des réformes, anida kksen-as lḥudud. Ça veut dire, les réformes, ccɣel imposées i yinselmen ur ṭebbiqen ara lḥudud-nsen, sinon d la barbarie. Ad gezmen ifassen, ad tterǧamen, lɛabid. Déjà, sur ça, à chaque fois ma ihedder, yeskiddib-asen i Yiqbayliyen, ur sen-iqqar ara la vérité. Netta l'islam-agi tura, ki teṭṭalayem akka, neɣ par rapport à les États-agi arabo-musulmans neɣ Lezzayer. Keččini, ansuf yes-k. Lliɣ ttxemmimeɣ ɣef yiwet teqsiṭ akkenni, taqsiṭ-nni, Mi iruḥ akken yexdem lmeɛraka deg ubrid yesba yiwet, ma teẓriḍ, anta deg-s. Ṣafiya. Ṣafiya. Deg ubrid-is i kecmen, akka neɣ mačči akka? Seg yenɣa argaz-is, seg yenɣa iṭulan-is, seg yenɣa atmaten-is, seg yenɣa tawacult-is, syin nettat teggra-d gar ifassen-is, tella d tislit, seg-s yenɣa argaz-is, tlata wussan, tlata wuḍan, netta yettxerrif deg-s. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. C'est au-delà de la sauvagerie. Tura, ma aqerruy, vraiment, émotionnellement, je suis vraiment. Ur setḥan ara, uran-tt s uberkan ɣef ucebḥan. Ur setḥan ara maḍi maḍi s tmacahut-agi, uran-tt yerna min ṣṣiḥaḥ. Yerna iɛuss-it uṣaḥabi ɣef wakken ur t-neqq ara. Ad teẓreḍ le degré de la bassesse humaine, mais kini, personnellement, je le condamne pas. Ad k-d-iniɣ ɣef acu. Parce que yetturebba dans une société ur sɛin ara tezdeg, ur sɛin ara ttaqafa, ur sɛin ara lḥaḍara, ur sɛin ara lɛedl. Et pourtant, sɛan des qualités lhat. Lǧuhal n yimir-nni sɛan des qualités lhat. Asmi iruḥ, par exemple, yesba tiyawin, ccɣel nnan-as, anbi, nnan-as atan amek ara nekcem ɣef tiyawin, mazal irgazen nesteḥya. Tu vois, mazal ciṭuḥ la conscience deg uqerray-nsen. Sɛan l'humanisme. Amek ara nruḥ ad netɛedda ɣef tiyawin, irgazen mazal. Même si d lkufar, même si. Et ben, yenna-yas ruḥ ad tkecmeḍ. D acu yessewhamen? Lqern 21. Mazal lɣaci ttabaɛen-t. Ttabaɛen lɛebd-agi. Et pourtant, qiɣ nessaweḍ à un degré de savoir, ccɣel, vraiment, il a atteint l'azimut. Amek armi lɣaci qeblen annect-agi ad t-syiḥun? Et pourtant, tayemmat, c'est d l'untha, c'est une femelle. À la base, c'est une femelle, ad teqbiḍ baba-k ad d-ikcem s tyawin nniḍen, ad d-irnu des esclaves sexuels yid-s. Amek armi teqbin i ccɣel-agi-nni? Amek armi teqbin? Tura ma yenna-yi-d, par exemple, Lfawzan, akin yeǧuz, yenna-t-id akka, yenna-t-id ɛinani, yenna-yas yeǧuz zawaǧ ṣṣaɣira. Yelli-s ad tt-ifk tamecṭuḥt, wellah ma yefka-tt. Wellah ma yefka-tt. Lɛutaymin ur yefki ara yelli-s, axaṭer mecṭuḥet. Ixṭeb-itt-id yiwen, yenna-yas, yefka-yi-tt, yenna-yas mecṭuḥet. Meɛna Lɛutaymin ur yeǧuz ara annect-a, ha? Lɛutaymin ur yeǧuz ara. Amek armi yekcem tmeṭṭut deg ubrid, yettuɛedda fell-as. Ikcem-as ar daxel, yexdem tuzzuft yid-s. Ar tura mazal aqerruy-iw ad iṭṭerḍeq. Axaṭer ur yettsetḥi ara s yiman-is. Ur yettneḥcam ara. Ur yettneḥcam ara. Ikcem-as ar tmeṭṭut, yettuɛad, yefka-as afus, yefka afus-is, amɛa terra-yas ṣṣerf, ay agawa. Yenna-yas, "Aɛudu bika min Allah." Awat, teqber-it. Tin d tamacahut nniḍen. Ccɣel, ur yezmir ara ad yeṭṭef tacerturt-is. À ce degré, le mec-agi, c'est quoi, d acu-t lɛebd-agi? Encore une fois, je dis, nekk, je le condamne pas. Parce que les circonstances i d-yewwi, des circonstances ur t-isuɛed ara ad yesɛu l'humanisme. Quṭṭaɛ ṭṭuruq i d-yetturebba. Quṭṭaɛ ṭṭuruq sɛan aṭas lḥayat ddiniya-nni. Mais tura, lɣaci n tura, ad tafeḍ d ṭṭbib, ad tafeḍ yeɣra 7 snin après le bac, ad tafeḍ yettɛici dans des sociétés les plus civilisées au monde, mais mazal yetqebbel, iqbel annect-agi. Akka, ihi, ṣaḥ. Tanemmirt, Numid. Yezzi-d wawal, Aferciḍ, neɣ Tursalt-nneɣ, neɣ Karim, win imi di wexxam i yellan. Ouais, nekk bɣiɣ kan, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ temsalt-nni n Zeynep kan. Parce que Mumuḥ, ɣef imesḍen n Zeynep, il a interdit l'une des choses les plus nobles i yellan sur terre. Il a interdit l'adoption, tout simplement. Ɣef wayen, parce que yekker-as-id lebni, ɛeǧben-as inaten imesruqen n Zeynep. Atay Uqbayli, win imeslayen, le créateur de l'univers, wagi teṭṭabaɛeḍ deffir. Ɣef imesruqen n Zeynep, il a interdit l'adoption. Une chose noble, magnifique, belle, tout ce que tu veux, humaniste. Il a interdit ça parce que yekker-as-id lebni, teɛǧeb-as tmeṭṭut, c'est tout. Hata win tettabaɛem. Yernu ad awen-d-iniɣ tidet, nekk imi d aqbayli kan, d mmi-s n wedrar kan, أنا لا أنتمي لأمة ترضع الكبير وتزوج الصغير. Tselleḍ ay Aqbayli? Nekkini, je fais pas partie d'une nation, hein, i yezwaǧen imeẓyanen, i yessuṭṭuḍen imeqqranen. Ça m'intéresse pas. Mačči d nekk. Wagi, tigi d lɛadat n Lqurayc, tigi. D'ailleurs, taktabt-agi-nwen truḥ akk i nnikaḥ, i zzwaǧ. Zzawaǧ lmisyar, zzawaǧ biniyat ṭṭalaq, zzawaǧ lmutɛa, terwi lḥala. Ttaɛaddud, ɣef wayagi i tettmeslay, mačči d tadyanit. D'ailleurs, Ɛica tenna-yas i Muḥemmed, de toute manière, tenna-yas: "أتدعي أنك نبي؟" Ar uxenfuc-is. Tenna-yas: "Tettarraḍ iman-ik keččini d nnbi?" Mačči d nnbi Muḥemmed. Muḥemmed asmi yella Lxadiǧa yella d atutu, ulac ttaɛaddud, ulac mulk lyamin, ulac akk lecɣal-agi. Ulac امرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين, ulac akk ccɣel-agi. Ulac. Asmi tella Xadiǧa, parce que c'était une patronne. Tettawi tiqlaṭ am ututu tettawi. Yernu teɣleb-itt 15 ans. Ami akken i d-yewweḍ طلع البدر علينا, temmut Xadiǧa, Muḥemmed après yufa abrid, liberté totale. Mulk lyamin, taɛaddud zzawǧat, tesɛa tlawin, rebɛa lmulk lyamin. Ẓer kan tineslemt-agi, taɣyulit, taɣyulit, taɣyulit igenwan, tuǧled, tuǧled, لأنك زاني غير محصن, wagi d win ur nezwiǧ ara. Tuǧled parce que entre deux adultes consentants, txemmem l'amour, tezgam-d, tebɣam ad tezhum, tuǧled. Tuǧled. D wagi d lḥedd. Mais par contre, ad tesɛuḍ mulk lyamin, y a pas de limite, u tagi mačči d zzina. Tagi, am Marya Lqebṭiya, inkeḥ-itt Muḥemmed, Umm Lwaled tesɛa-as-d mmi Brahim. Ur tt-yuɣ ara, mačči d tameṭṭut-is, mačči Umm Lmuminin. Non, tagi mačči d zzina. Non, tagi mačči d zzina. La différence, elle est où? D winna axir, d deux adultes-nni consentants i d-yezgan xemmen ccɣel-nsen axir, neɣ d Muḥemmed qui viole lmulk lyamin axir. Mais wagi ḥalal i tneslemt. Wagi ḥalal, لا تجلد. لا تجلد، حلال طيب. D tadyanit ay aqbayli, tagi s ṭṭbeɛ. D tadyanit. On a réussi les Même avant. Il est bla Rebbi, c'est une idéologie indéfendable, indéfendable. Ulac akk indéfendable, c'est un château de cartes. Yernu kullec i tektabin, lkutub-nwen i yura. On n'a même pas besoin d'y aller chercher ailleurs. Ad nwet kan i Ṭabari, Lqurṭubi, i ssira, i ttafasir, i laḥadit, Buxari d Muslim, et c'est bon. Tanemmirt-nwen, ay agawa, ǧǧa ameslay, tanemmirt. Tanemmirt, tursalt-nneɣ. Karim, neɣ aferciḍ, neɣ win yestufan. Ad kemmleɣ akka ciṭuḥ ɣef tmenɣiwt-agi akk, neɣ ɣef lasir, neɣ ɣef lɛabid, i yellan di tineslemt. Mmektaɣ-d yiwen wawal yeqqar di, yekteb-it Lɛutaymin di tektabt-is imi qqaren Majmuɛat Fatawa wa Rasail Ccix Muḥemmed ibn Lɛutaymin. الصفحة 382. السؤال، هناك سئل فضيلة الشيخ رحمه الله عمن يجوز سبيه من العدو ومتى يكون المأسور رقيقا، يعني d acu iǧuzen, يجوز ولا يجوز, yak yeẓlem allaɣ n yineslem, ileḥḥu s يجوز neɣ لا يجوز. Yettma netta dayen, c'est bon, il est programmé, ileḥḥu s wayen d-ifka Rebbi akked Rrasul, aqwal Rrasul akked wayen d-yenna Rebbi, s wayen i ileḥḥu Muḥemmed, ineslem. Inek عمن يجوز, ayen iǧuzen. Dawem seg yeɛdawen-agi, mi ara t-id-tawiḍ, ma t-id-tawiḍ akken butin de guerre, ad terreḍ d akli. فأجاب بقوله: من يجوز سبيه أصناف. Yerra-d deg wawal-is, yenna-yak llan d iḥercan neɣ d iṣenfan, terreḍ d aklan. Tamezwarut d tilawin, النساء. Tis sin, wis sin, الصغار, d arrac imecṭaḥ. ومن لا عقل له, daɣen iderwicen ur nesɛi ara leɛqel. ومن لا رأي له, daɣen ur nesɛi ara ṛṛay. وما لا يستطيع المقاتلة, akked s kra n win ur nezmir ad irfed ajenwi. D acu k-yenna? فهؤلاء يسبون ولا يجوز قتلهم. Yenna-k wigi ad ten-id-tawiḍ d aklan, ad ten-terreḍ d aklan, ولا يجوز قتلهم, ur yeǧuz ara ad ten-tenɣeḍ. Acimi? Mačči d lemɣiḍat neɣ d l'humanité neɣ l'humanisme deg-sen. Non, non, non. لأنهم إذا سبوا صاروا غنيمة للمسلمين، وفي قتلهم تفويت لماليتهم على المسلمين. Ad k-iqqar axaṭer ma yella tenɣiḍ-ten, d aḍegger, tḍeggreḍ iṣurdiyen, amzun teddmeḍ iṣurdiyen, tesserɣeḍ-ten neɣ txedmeḍ-asen ajajiḥ n tmes. Après, ikemmel-d deg wawal-is daɣen, yenna-k: أما قول السائل متى يكون المأسور رقيق, melmi yili, yeɛni, wagi ara d-tawiḍ, neɣ tigi ara d-tawiḍ di ṭṭrad, ad terreḍ d aklan, فالجواب فيه تفصيل. الأول، من ذكرنا من الأصناف الخمسة فإنهم يكونوا أرقاء بمجرد السبي. Dagi d ayen d-nebder akka tura, d tilawin, arrac imecṭaḥ, win ur nesɛi ara leɛqel, win ur nesɛi ara ṛṛay, win ur nefdi ara leslaḥ, wigi atan iban, mefruḍ menhu, ad t-id-tawiḍ ad terreḍ d akli. Tilawin ad tent-tnekḥeḍ, melmi k-yehwa ad tent-tezzenzeḍ, arrac kif kif. Yenna-k taneqqiḍt tis snat, المقاتلون فإنهم في حال جواز أسرهم فإن الإمام يخير فيهم بين أمور أربع. Ad k-iqqar igad irefden leslaḥ, igad ara tenɣeḍ, ad ten-tenɣeḍ, smeḥ-iyi kan ad beddleɣ la batterie. Igad ad d-tawiḍ, atan iban, igad, surfet-iyi kan. S lebɣi-k, ay aferci. Ok. Yenna-k igad ad d-tawiḍ, igad ad tenɣeḍ, ad ten-tenɣeḍ, igad ad terreḍ d aklan, ad k-iqqar limam-nni neɣ lxalifa-nni neɣ d win iḥekmen l'armée-nni neɣ win iḥekmen taddart-nni, ad k-iqqar يخير فيهم di rebɛa lumuṛ. D netta ara icerɛen fell-asen, ad iḥkem fell-asen di rebɛa leḥwayeǧ. D acu-t rebɛa leḥwayeǧ-agi? Tamezwarut, القتل. يعني حتى تثخن في الأرض. يعني سورة الترونية. إنك لا يجوز للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. Tamezwarut d timenɣiwt. الثانية، الفداء بأسير من المسلمين بحيث يكون لدى العدو أسرى مسلمين فيقال للعدو: أعطينا أسيرا بأسير. Tis tnayen, ccɣel, par exemple, soi-disant l'ennemi-inek yesɛa, yeṭṭef-ak les otages, kečč teṭṭfeḍ les otages n l'ennemi, ad s-tefkeḍ les otages bac ad récupérer les otages-inek. Taneqqiḍt tis tlata, الفداء بمال بحيث يقال للعدو: نعطيكم أسيركم بشرط أن تدفعوا لنا مالا بمقدار كذا وكذا. Ccerṭ wis sin, ccɣel, bac ad trécupérim les otages-nwen, ad s iṣurdiyen, voilà, tu vas demander une rançon. Taneqqiḍt tis rebɛa, lman. Taneqqiḍt tis rebɛa, ccɣel, soi-disant ad tserrḥeḍ les otages-inek, ad sen-tserrḥeḍ kan akka baṭel. Acu k-yenna dagi? المن وهو إطلاق من أسر المسلمين من العدو بلا شيء. ويشترط فيه أن يترجح الإمام المسلمين أن في المن مصلحة كبيرة. Acu ma s-iserreḥ akkenni limam-nni, yeẓra belli tesɛa lfayda. Ineslem ma serrḥen les otages-nni, sɛan lfayda. Par exemple, yefka-d exemple dagi, مثال: إذا أسر المسلمين من العدو رجلا من زعماء العدو، فإذا من الإمام بهذا الرجل على العدو، فإنه يحصل به كفء شر العدو. Ayɣer, par exemple, ma la ṭṭfen-d zzaɛim les mécréants-nni, i wakken ad kksen ayen n diri ɣef inselmen, de préférence ad tserrḥeḍ, wala à chaque fois ad xeddmen fell-ak les guerres, ad k-id-ttaṭakin i wakken ad libéren zzaɛim-nsen. Ad k-iqqar dagi, limam iwala lmaslaḥa, de préférence ad tserrḥeḍ wala ad tecceḍ ɣur-k. Atan wara rebɛa laqwal-agi i d-yenna Lɛutaymin, القتل، المن، الفداء, yeɛni timenɣiwt, neɣ ad tserrḥeḍ, la mafia, ad tzenzeḍ tiṣurdi. Voilà. C'est incroyable. La Camorra, amek i s-qqaren, umi qqaren la mafia, timenɣiwt, tijɛal, tameḥqur, le racket, l'échange. Lukan d-yella tura ineslem, ki ineslem acu ay agawa, ki yini, par exemple, di ddin-nneɣ, ur d-yenni ara neɣ tilawin akked warrac imecṭaḥ. Oui, ur d-yenni ara tenɣeḍ tilawin akked warrac, parce que d iṣurdiyen. Axaṭer ma yella tenɣiḍ-ten, d lexṣara n lǧib-ik. Ar tazwara yenna-d منهم. Asmi s-xedmen, asmi i d-smektan imeddukal-is, nnan-as: "A Muḥemmed, ma nxeddem ṭṭradat-agi deg yiḍ, ngellu s warrac akked tilawin akked iɣersiwen." Muḥemmed ur ismeɛreq ara, yenna-yasen seg-sen. Asmi d-yerra-d s lexbar d yiman-is belli timenɣiwt-nni i neqqen tilawin d warrac d lexṣara, d lexṣara iṣurdiyen, am win iṭeggiren aṣurdi si ṭṭaq, yenna-yasen, acu d as-nini, amek i t-id-neɣra? Neɣra-t-id dagi. Yenna-yasen, لأنهما، ak-qqaren dagi, أنه نهى عن قتل النساء والصبيان متفق عليه, ok? ولأنهما يصيرن رقيقا ومالا للمسلمين، فقتلهما إتلاف لمال المسلمين. Donc, Muḥemmed armi d taggara i yexdem une réforme, i yexdem une mise à jour, yenna-yasen oui, effectivement, ṭaxret, ṭaxret, ṭaxret i tmen d tilawin, axir ad ttnuzun di leswaq, nniɣ-as akken i tella lfayda, timenɣiwt-nsen d lexsara. Aniɣ ay At Tewrirt Musa Waɛmar? At Tewrirt Musa Waɛmar, atan wacu yellan. Muḥemmed ineqq tilawin d warrac ɣer tazwara, syin akkin, asmi iwala belli am win iṭeggiren iṣurdiyen si ṭṭaq, syin yenna-yasen rǧut, si d asawen ur neqqet ara tilawin d warrac, axir ad ttnuzun. Axir ad ttnuzun deg akken i tella lfayda deg-sen. Ma yella ad ten-neqq akkagi, c'est une perte. Acu tennam ay At Tewrirt Musa Waɛmar deg wayagi yuran s uberkan ɣef ucebḥan ɣef Muḥemmed-agi-nwen, s wacu tettamnem? I tumnem ad awen-iṭṭef afus ɣer lǧennet, anda akken lǧennet ad ken-id-iṣaḥen, ad ken-id-ṣaḥen ifassen n tlewḥin, ifassen n igelzyam, i wakken ad tennecraḥem akked ḥur lɛin, i d-yenna Muḥemmed. Ad ttmeslayeɣ i Wat Tewrirt Musa Waɛmer, taddart-iw ɛzizen ɣlayen. Ma yella tzemrem i wayagi neɣ ad tettwalim rẓag? Atan wawal ɣer-wen, ay at wexxam. Tanemmirt ay Agawa. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet n temsalt akken i dɣa ɣef tagi n warrac d imecṭaḥ, d tilawin i wacu ur ten-neqqen ara. Di tedyant-nni n Bani Qurayḍa, dɣa akken walaɣ di Ṭabari, mu yeǧǧa ara yelli wass skiddbeɣ, izenz arrac d tilawin-nni i d-iwin akken, yuɣ-d yis-sen leslaḥ. Voilà. Awal-iw ar dagi, atan ɣur-wen usawaḍ. Tanemmirt, nekk ibeggi l'ordinateur, aql-i uɣaleɣ-d, atan wawal ɣer-wen, ur ẓriɣ ara sanda d-tessawḍem. Yal tikkelt akkagi. Yewweḍ-d wass anida ilaq ad, apparemment ilaq ad beddleɣ lmatériel. Yeɛya lmatériel-agi. Ur ẓriɣ armi i d-tsellem, ay atma, neɣ ur d-teslam ara acu d-nniɣ. Ay d-nsell, ay awal. Ok, ok. Donc, ibeggi l'ordinateur, en fait, steqsaɣ-d, je me suis renseigné par rapport à tagi, les bugs, les ordinateurs. Aṭas n yemdanen i yettcetkin si TikTok. Apparemment, d logiciel-agi n TikTok i yesɛan ugur, mačči d les ordinateurs-nneɣ. D acu i yi-d-nnan? Nnan-iyi-d belli sya d asawen ma tekfuḍ wigad i ixeddmen les lives si les ordinateurs, si les PC, yal tikkelt mi ara tekfuḍ série-inek, ma tɣelqeḍ, ilaq ad s-txedmeḍ redémarrage i l'ordinateur-inek. Apparemment, c'est une technique i wakken ur yettbuggi ara la prochaine fois. Acu kan, atan xedmeɣ-as les mises à jour, xedmeɣ-as redémarrage akk ass-agi, atan daɣen yeḍra-d. Donc, ahat d lmatériel-agi-inu i yeɛyan. Wi iṣeḥḥan ur ẓriɣ ara. Ma yella d wigad i k-yeqqaren d TikTok i yesɛan ugur, neɣ d nekkni i yeqqaren ahat d les ordinateurs-nneɣ i yeɛyan. Nekkini bu yecban l'ordinateur-agi tura, yesɛa 7 iseggasen. Oui. En tout cas, Agawa, Kanaka. C'est ça. Est-ce que je peux te poser une question, s'il te plaît? Yerbeḥ a gma. D acu-tt la mise à jour par rapport à toi? Ur d-hdireɣ ara ɣef la mise à jour a gma, ur ẓriɣ. Bi Rebbi, lḥaǧa-agi technique, d win d Agawa i d-iheddren ɣef l'ordinateur-ines, ur ẓriɣ acu bɣa teqsed s la mise à jour. Anɛam? Ay Arjaq, ur tesɛiḍ ara asteqsi nniḍen? Ulac fell-as, ulac fell-as. En tous les cas, ɣef la mise à jour, bɣiɣ kan ad steqsiɣ gma-tneɣ-agi, Kanaka. Non, nekkini, je suis pas doué ccɣel-agi, a gma, lḥaǧa technique-agi, ccɣel-agi, je suis pas, c'est pas mon truc. D'accord. Ok, Karim neɣ Aferciḍ. Ad k-wala ciṭuḥ, ad k-wala ciṭuḥ ay yuf. Rnu-d ay Aferciḍ, rnu-d si wacu s-izemren i Muḥemmed. Xaṭer inselmen ttzuxxun, akken ur neqqar ara imdanen, ur neqqar ara imecṭaḥ, ur neqqar ara imɣaren, ur neqqar ara rruhban, ur neqqar ara tilawin. Acu kan, c'est des sous-titres, ay atmaten. Acu ma tkecmeḍ ar daxel, tu vas faire des recherches, ad tafeḍ belli ayen ad d-qqaren akk c'est du blabla. Axaṭer sɛiɣ dagi, par exemple, taktabt qqaren-as Ṣṣarim Lmeslul, Ibn Taymiya, ǧuzء tani, ṣefḥa 676. Tesɛiḍ daɣen Teḥmil Kitab Bada'iɛ Ṣṣana'iɛ fi Terkib Ccara'iɛ, ǧuzء 9, ṣefḥa 398, ila Ṣaḥiḥ Muslim bi Cerḥ Nnawawi, ǧuzء 12, ṣefḥa 73, Fatḥ Lbari, ǧuzء 6, ṣefḥa 148, Maratib Liǧmaɛ li Ibn Ḥazm, ṣefḥa 119, wigi ak-qqaren, nejmaɛen akk, ak-qqaren belli, oui, ur ilaq ara ad tenɣeḍ aqcic, ur ilaq ara ad tenɣeḍ amɣar, ur ilaq ara ad tenɣeḍ tameṭṭut. Acu, ma yella refden leslaḥ, iǧuz ad ten-tenɣeḍ. Ma yella refden leslaḥ, ilaq ad ten-tenɣeḍ. Wigi, ma yella ur rfiden ara leslaḥ, la yaǧuz qatlahum, wigi ad ten-id-tawiḍ lɣanima, ad ten-tzenzeḍ di laswaq-nni, xas am akraren. Acu, ma yella refden leslaḥ, iǧuz ad tenɣeḍ aqcic amecṭuḥ, iǧuz ad tenɣeḍ amɣar, iǧuz ad tenɣeḍ tilawin. Par exemple, ad wen-d-fkeɣ dagi taktabt-agi qqaren-as, c'était, ad wen-tt-id-uriɣ, Ṣaḥiḥ Muslim bi Cerḥ Nnawawi, par exemple, ǧuzء 12, ṣefḥa 73, yenna-ak: باب تحريم قتل النساء والصبيان في الحرب. Ok. قوله: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء والصبيان. Muḥemmed Rasulullah yenha ṣṣuḥaba ad nɣen arrac imecṭaḥ akked tlawin. Après, ikemmel: أجمع العلماء على العمل بهذا الحديث وتحريم قتل النساء والصبيان إذا لم يقاتلوا. فإذا قاتلوا، قال جماهير العلماء يقتلون. Ittemma tura, amek i lɛebd tizi juj dmu, ay atmaten. Lukan, par exemple, ad d-ikker akka ccix lǧameɛ, neɣ wi yesdifundin akka ɣef tineslemt, ad k-d-iɣer kan awal-agi: نهى رسول الله عن قتل النساء والصبيان. Après, yeqfel useksut. Ah, après, c'est ddin-agi, effectivement, ddin igerrez, ur neqqar tilawin, ur neqqar arrac. Tfehmeḍ-iyi? Acu ma tkemmleḍ i leqraya, ad tafeḍ lḥaǧa nniḍen. Ma refden leslaḥ, nɣi-ten. أجمع العلماء على العمل بهذا الحديث وتحريم قتل النساء والصبيان إذا لم يقاتلوا. فإذا قاتلوا، قال جماهير العلماء فيقتلون. Am argaz kif kif. Ma am argaz ma yella ur yerfid ara leslaḥ, ur t-nqeṭṭer ara ad t-tenɣeḍ, kan akkagi. Acu ma yerfed leslaḥ ad t-tenɣeḍ. Tilawin akked warrac kif kif, c'est la même chose. D'ailleurs, yenɣa Durayd, qqaren-as Durayd ben Ṣṣamta, neɣ Ṣṣamt, yenɣa-t à l'âge de 120 ans i yesɛa. Amɣar de 120 ans, yella lḥadit-agi di Ṣaḥiḥ Lbuxari, yella di Ṣaḥiḥ Muslim, aniga i t-yenɣa Muḥemmed Rasulullah, d amɣar de 120 ans, acimi? Axaṭer yefka-d ṛṛay-is. Di ṭṭrad yefka-d ṛṛay-is. Lɛebd ara d-yefken ṛṛay-is, xas ur yezmir ara physiquement, yefka-d kan ṛṛay-is, ṣafi wagi yeɛtabar min lmuqatala, ṣafi tuqṭaɛ ṛas wagi i yellan contre Muḥemmed. Atan awal, iga, awal ar ɣur-wen. Vas-y, vas-y, Agawa, vas-y. Non, par rapport à, ay, franchement, bɣiɣ ad sen-d-iniɣ, tin ay yellan chef de clan 20 sna. Ur k-id-fhimeɣ ara, Karim. Yak tin i yellan akka chef de clan, akken tili tmeṭṭut-nni. Qqnen ttafsin ileɣman bac ad iẓer Uqbayli acu ixeddem Muḥemmed d imeddukal-is. Acu a Karim, riwayen iḍeɛfen ttmuḍrigen. Acu Umqerfa, exactement. Kaynin ssanad-ines, soit teqqel tesɛa ssanad, ama yella wi yellan daxel. Slan i d-rwan rriwaya-agi, tettwaḍɛef. Ḍeɛfen ttmuḍrigen, a Karim. Acu, ça veut pas dire ma yella tettwaḍɛef tagi, safi Muḥemmed win yenɣa yexdem i, azul fell-awen, azul. Imi d-tenniḍ, neqqar, tineslemt, tineslemt tneqq, même si terfiḍ. Tasiri d-tineslemt, ad teffɣeḍ deg tneslemt, testa tawwurt. Tidet. Tanemmirt, tanemmirt. Awal n ddin. Ḥmed, ad k-nɣen. Tameṭṭut. Donc, tlata lmadahib, dqiqa, akka, akka. S'il te plaît. Ad d-fakeɣ awal, tafeḍ awal-ik, y a pas de souci. Donc, même tameṭṭut, ma yella elle a insulté Muḥemmed, neɣ ad tt-nɣen. Donc, ça ne veut pas dire, ki d-teqqareḍ akka deg tektabin, même si syin ad skiddben, ad uɣalen même les textes. Yaxi, yenna-yak: الرجال قوامون على النساء واضربوهن. Amek i ur-sen-txeddmeḍ walu, meɛna argaz ineslem ar tmeṭṭut-is izmer ad tt-iwet. Ça n'a aucun sens. Rien que dagi, tineslemt déjà, ar ineslem ur temniɛ ara. Yeqqar, yesɛa ddeɛwa ad tt-yewwet. Tagi d tineslemt. Ɛelmeɣ ad tini ula d tineslemt. Vas-y, akka, akka. Semmeḥ-iyi a gma, Ǧala, tekfiḍ awal-ik mi d-greɣ akken, Suref-iyi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, isem-is akken yiwet, isem-is akken, Sumaya Bentu Merwan. Tenna-d, ur ẓriɣ ara Bentu Merwan-agi yella, mais je pense c'est Sumaya. Asma Bentu Merwan. Isem-is a gma? Asma Bentu Merwan. Asma Bentu Merwan. Tagi d asefru i d-tenna, yeɛni, tewwet-d ciṭṭaḥ di ɛemmi Muḥ. D asefru, d asefru, d awal. Iba iceggeɛ-as yiwen yenɣa-tt. Bon, yenna-yas d anwa ay yenɣen tagi? Inṭeq-d yiwen s volontaire, as-iqqar d nekk. Iruḥ deg yiḍ-nni yenɣa-tt, yerna truḥ teṭṭef ṣṣebyan. Non, ur iceggeɛ ara. Ɛaṣma ur iceggeɛ ara di tmacahut ay uran, ur t-iceggeɛ ara i wakken ad s-yeddu di lebɣi i Muḥemmed i tt-yexdem. Voilà. Acu, ula d tagi, ula d tagi, ak qqaren, nettat tura tamacahut-agi tura, di tektabin-agi-nsen, di Ummahat l-Kutub akk tura. Di tektabin-nsen. Acu, ufan-as-d taqmamast belli yella yiwen di lisnad-nni ḍaɛif, ur yettekka ara. D acu tettkemmil, acu ad twehmeḍ? Tura akk di tektabin-nsen. Ay agawa, tettkemmil kan teqsiṭ-agi n wawal daɣen s wazal-is. Tsemma ccɣel netta azekka-yin winna ccɣel mi yenɣa d tameṭṭut, amek akkenni deg uxxam-is, ṣṣebyan et tout ça, yesɛa des remords de conscience. Iruḥ-d ar ɛemmi Muḥ, mbeɛd yenna-yas, voilà, akkagi, il était content ɛemmi Muḥ, mbeɛd winna ifaq-as belli, ɛemmi Muḥ ifaq-as belli ccɣel ça va pas, amek akkenni, as-iqqar a weldi, لا تنطح عنها عنزة, c'est-à-dire, c'est rien du tout. Ur ttnaɣet ara tɣeṭṭen. Voilà, ur ttembarrazet ara fell-asen ad tɣeṭṭen. C'est-à-dire, c'est quelque chose vraiment de futile. Alors que argaz yenɣa tameṭṭut deg yiḍ, ɛemmi Muḥ as-iqqar, ur ttembarrazet ara fell-as snat tɣeṭṭen. Akken akka, akken akka, ur ẓriɣ ma tfehmeḍ dagi wacu d-yenna, ccɣel lḥadit-agi d-bḍeɣ akka tura, ḍeɛfen-t inselmen. Tfehmeḍ kan tura, tura, par exemple, ccɣel ad s-tefkeḍ tawwurt i yineslem ad d-yali, kini ara-yi-d d ameqqran, ara-yi-d d ameqqran, après ad k-d-ildi la caméra, ad k-d-isɛed belli lḥadit-agi ḍɛif. Dɣa imarki un point. D acu i k-d-iqqar ugawa, yeqqar lḥadit-agi ḍeɛfen-t, alors ilaq ukan d lbut i d-nettader ara. Ad s-tfehmeḍ-id kan, Non, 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 isemmeḥ-iyi, nekkini ḍeɛfen-t neɣ yečča les vitamines, win ccɣel-nsen. Win ccɣel-nsen, nekk ufiɣ-t di tektabt-nsen, ad t-id-qqaren, parce que ttfehmeɣ amek i xeddmen. Dagi i k-d-yenna uḍɛif, asma t-iḥwaǧ ad k-t-id-issexdem. Asma t-iḥwaǧ ad k-t-id-issexdem. Irgaz lɛali, ufiɣ-t nekkini di Ṭabari, ufiɣ di Ṭabaqat Lkubra li Ibn Saɛd, neɣ tfehmeḍ? Yettqar ara akin d wamin. Tura ma yella tkecmeḍ akken, c'est-à-dire du point de vue historique, ulac d acu yebnan. Même Muḥemmed ur neẓri ara est-ce qu'il a. Akken akka, slid kra ya Ferciḍ, ur akken akka, d kečč i d-yennan s yiles-ik, kečč i d-yennan s yiles-ik belli timucuha-agi aṭas ayagi seg teɣriḍ, yella wayen umi tecfiḍ, yella wayen umi ur tecfiḍ ara. Akka i d-tenniḍ ɣer tazwara. Akka, d ṣṣeḥ. Donc ass-agi, nekkni 5 iseggasen ayagi d amqella akked-sen, neẓra acu xeddmen, neẓra acu ssexdamen. Ahat d nekkni i yeẓran acu yettwabdaren ass-agi, anwa d lḥadit ḍaɛif, anwa d lḥadit. Ulac uɣilif, fehmeɣ-k. Axaṭer nekcem di lleɛb-nsen, ma yehwa-yak. Ah, d'accord. Ulac uɣilif ay Agawa. Am akka i k-d-nniɣ, am akka i k-qqareɣ, yura di tektabin-nsen. Sli-d, sli-d, ur nezmir ad nemmeslay di sin, ma ttxil-k. Donc, nniɣ-d tamacahut-agi n Ɛaṣma, tura yakk di tektabin-nsen. Tura, aṭas akk yestachhiduna biha, amek akken qqaren, yani s taɛrabt. Acu ad iruḥ uẓennag, ad ak-yini aweḍ ṣṣeḥ ara. Acu tiri tura s uberkan ɣef ucebḥan. Nemsefham. Donc aferciḍ, ma ad ak-d-yini kra, ttxil-k, efk-as azal, xaṭer il est à jour. D'accord, y a pas de problème. Nekkni tura, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Nekkni ma ccɣel, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini? Ur ẓriɣ ara, puisque xuṣṣent les vitamines teqsiḍin-agi ad d-qqaren. Ad t-kksen si Rebbi tektabin-agi-nsen, ad ɣ-d-mudden ayen yeččan les vitamines. Mais ce n'est pas à nous de faire leur boulot. Nekkni, Non, mais c'est nekkni, c'est à eux, exactement. C'est à eux de faire ça. Mais kima i d-tafeḍ, tigad-agi qqaren-tent akk, qqaren-tent akk wigad-agi. Donc, puisque la mi tektabin-nwen, ça fait ṣṣeḥḥat. Nam ulac filtri, txedmet aɣerbal, aɣerbal sifet, ad t-id-filtrin lɛulama-nsen. Mačči après agi d-tiniḍ tagi ḍaɛif, tagi teǧhed, tagi tṣub. Non, monsieur. Nekk mi d-ḥkuḍ taqsiṭ, normalement i d-qqareḍ tidet. Safi, skiddiben akk amala. Ccɣel ttrukkun. Tanemmirt, Kanaka. Tanemmirt, yuli-d yid-neɣ Maziɣ Aksayl, ansuf yes-k ay Amaziɣ. Azul ay Agawa, azul akk i waytma yellan deg lgast. Azul keččini, ansuf yes-k. Azul fell-ak, azul fell-awen ay merra aytma. Donc, ma tsemḥeḍ ay Agawa, donc, bon, ad kumansiɣ s gma-tneɣ Kanaka, bon, mačči fell-as ad nehḍer. Ad ken-id-ǧǧeɣ 5 minutes boy gar-awen. Bien sûr. Bien sûr, aql-aɣ nettqeṣṣir ay Agawa dagi, ɛeddi s leɛqel-ik. Donc gma-tneɣ Kanaka, taḥkayt n Asma bint Marwan, ḍeɛfen-tt iteɛtuɛen-agi. Parce que xaṭer nekk-id, ma tefkiḍ-asen-d lḥaǧa tḍeɛf, ak-inin la taxuṣṣuni, ak-inin ur tettḥettimeḍ ara ad amneɣ s teqsiṭ-agi, parce que ak-inin kini tḍeɛf deg riwayat-inu. Parce que yella yiwen imu qqaren, amek i s-qqaren, Muḥemmed ben Lḥeǧǧaǧ imu s-qqaren, yenna-d fell-as Ccix Lbuxari, munkar lḥadit wergaz-agi. Nnan-d fell-as lɛulama كذاب خبيث. Ḥatta Daraqutni, ini-k argaz-agi mačči d argaz lɛali, ليس بثقة. Ini-k yeskiddib mliḥ. Donc, ma akka i d-yenna gma-tneɣ Ferciḍ, ad sen-tefkeḍ l'occasion ad d-alin, ad k-inin err-iyi-d ameqqran, ad k-iklaci, ad k-irafali, ad d-iban belli yesɛa lḥeqq. Nutni a gma, c'est que lɛulama, tineslemt ay d-nnan, avec, bien sûr, avec tout le respect que je vous dois. C'est-à-dire, tineslemt mačči akka i tettwaxdam, mačči akka gma tebɣa ad tekritikiḍ tineslemt, ur tettekritikiḍ ara laḥadit ḍḍaɛifa, neɣ laḥadit, amek i s-neqqar, neɣ laḥadit lmewḍuɛa. Ad tettakiḍ ayen yellan ṣḥiḥ. D win akken, c'est-à-dire, ad tewteḍ lsas, ad tewteḍ, ad tɣeḍleḍ, ad tewteḍ ar lsas. Llan ɛulama lǧerḥ wa ttaɛdil, igad ixeddmen dirasat lasanid, igad ixeddmen dirasat lmatn, d igaden i yettḍeɛɛafen rriwayat, ttṣeḥḥiḥen-tent. Mačči, ça veut pas dire belli tella, c'est que dayen tṣeḥḥa. Izmer tella, nettat ur tṣeḥḥa wara. Donc, ad truḥeḍ ar ɛulama lǧerḥ wa ttaɛdil, igad i ixedmen, i yesɛan lɛilm fi maratib rruwat, i ixeddmen ssiyaqat tarixiya, i ixeddmen tafasir, ad tẓerḍ taḥkayt-agi, est-ce que tṣeḥḥa neɣ ur tṣeḥḥa wara. Donc, taḥkayt-agi n Ɛasma bint Marwan, d taḥkayt istachhada fell-as Ccix Lislam Ibn Taymiya deg Ṣarim Lmeslul, fi Cataim Rrasul, yewwi-tt-id Ibn Lqayyim Ljawziya, fi Zad Lmaɛad, tella aṭas deg tektabin. Mais malheureusement, يستشهدون فقط عليها. Mais nettat, réellement, ur tegisti wara. Yella lḥadit, لا ينتطح فيها عنزان. Tagi d laḥadit, mais lḥadit ḍɛif, حتى أن اللي tiklasin mawḍuɛ. Donc, a gma, taḥkayt-agi-na, لا نستدل بها. C'est que tella nekk taḥkayt i ɣriɣ nekk i Ṣarim Lmeslul, iceggeɛ Ɛumayr ben Ɛuday, i iceggeɛ Rrasul. Ini-asen, comme quoi taḥkayt i d-inuga, ɣriɣ-tt ur s-iceggeɛ ara, tella teḥkayt nniḍen d aceggeɛ i s-iceggeɛ. Ini-as, من لي بها, inṭeq-d Ɛumayr ben Ɛuday, ini-as, d nekk a Rasul Allah, iruḥ, ikkes-as-d abibi deg idmaren-is, ittekka-as i ssif, isekcem-it deg tebbuct-is, yeffeɣ deg uɛrur-is. Acu-agi i tt-inɣa, nettat tesɛa xemsa warrac. Donc, taḥkayt-agi, a gma, لا نستدل بها. Taḥkayt n Umm Qurfa daɣen akid, شقها على نصفين, llant kra riwayat-nni yewwi aqerruy-is ila Lmadina, llan kra yewwi lǧebban-ines kan ila Lmadina akken ad tẓer belli temmut, لا يستدل بها لأنها ضعيفة. Mais nekkni acu nekkat? Ad tewteḍ ar lsas, ad tewteḍ laḥadit ṣaḥiḥa. Ad newt matalan lɛubudiya, ad newt, c'est-à-dire anda i yella lsas, anda ad tewteḍ, ad tewteḍ ad d-tawiḍ, c'est-à-dire ad tewteḍ, ur k-iqqar ara لا يمثلني. Ad truḥeḍ matalan a gma, c'est-à-dire akken ur ttektireɣ mliḥ awal, tella yiwet tektabt dagi, sɛiɣ-tt isem-is Maɛrifat Ssunan wal Athar, ixdem-itt-id Lbayhaqi, lǧuz 13, ṣṣefḥa 322. وإن كان ula tagi فيها نظر, ula d taḥkayt-agi i d-yenna akka tura, فيها نظر, parce que llan igad i tt-iṣeḥḥan, llan igad i tt-iḍeɛfen. Ini-k, وسبى الرسول صلى الله عليه وسلم نساء بني قريظة وذراريهم وباعهم مع المشركين، فاشترى أبو الشحم اليهودي أهل بيت عجوزا وولدها من النبي صلى الله عليه وسلم. Asmi yekseb ddarari, d tlawin wi icbiḥen Nnbi, ikker izenz-iten i lmucrikin. Après, yella yiwen uyahudi, qqaren-as Abu Ccaḥm al-Yahudi. Yuɣ yiwen umɣar, igu, comme si d tayuga n sebbaḍ. Yuɣ yiwen wergaz neɣ yiwen عجوزا وولدها, d mmi-s. Yuɣ-iten من النبي صلى الله عليه وسلم. C'est-à-dire, yuɣ-iten ɣef Nnbi. وبعث صلعوم ما بقي من السبي أثلاثا. Iceggeɛ ثلثا إلى تهامة, ad t-izenz, وثلثا إلى نجد، وثلثا إلى الشام. فبيعوا بالخيل والسلاح والإبل والمال. Ittusemma, ini-k izenz-iten, yuɣ-d s-yisen ssilaḥ, yuɣ-d الإبل, yuɣ-d lxiyal, ileɣman, c'est-à-dire ad ixdem lgirra. وفيهم الصغير والكبير من المشركين، وقد يحتمل أن يكون هذا من أجل أن أمهات الأطفال معهم. Ini-k izenz arrac imecṭaḥ, izenz arrac imeqqranen, i lmucrikin, وليس فيه أي بأس. Yewwi-t-id lqawl-agi, aṭas n tektabin i t-id-wwin, llan igad daɛen, bien sûr, i t-iḍeɛfen lḥal ccɣel-agi, deg lmusnad n Limam Aḥmad, llan igad i k-innan iṣeḥḥa, mxalafen ɛla ḥsab thiqat rrijal. Mais, c'est-à-dire, en grosso modo, nekkni, c'est-à-dire, nḥemmel toujours ad newwet anda i yella yeqwa mliḥ lsas, anda ulac ccek, anda belli, par exemple, زواج صغيرة, neɣ العبودية, neɣ ayen yellan fell-as, شيعتهم وسنتهم اتفقوا عليه. Ad tewteḍ ar dinna, ad tɣeḍleḍ tineslemt. Mais sinon, asmi ad nekkat toujours timecṭaṭaḥ-agi, même wigad aɣ-d-isellen ad k-yini, ça se voit belli ur tessineḍ ara l'islam. Ça se voit belli tu n'as pas la moindre idée, parce que lukan i tesɛiḍ l'idée, ad teẓreḍ belli ccɣel-agi, aql-ak, akken i qqaren Waɛraben, راك تبول على الرمل. Aql-ak-id tekkateḍ deg le vide, aql-ak tekkateḍ ad teṭṭfeḍ abeḥri s tcebbakt. Tfehmeḍ-iyi-d a gma? Donc, annect-agi, en grosso modo, fehmeɣ-t-id, c'est une remarque kan ɣef teḥkayt-agi i d-yenna akka gma-tneɣ kan akka, neɣ kan akka. Mais sinon, awal ad yettkemmil toujours ɣef Muḥemmed d tneslemt, d wayen yellan iṣeḥḥa, d wayen yellan deg Leqran. Atan wal ɣur-wen ayetma, ur ken-sṭewwileɣ ara, ma yezzi-d wawal ad d-nernu cwiṭaḥ. Tanemmirt a gma. Nekkini, en fait, am akken s-yenna wayen yewwi-t-id umeddaḥ di teqsiṭ, nekk, je fais pas un débat avec un musulman. Nniɣ-d ayen d-ufiɣ di tektabin-nsen, après qqareɣ tiqsiḍin-nsen ččant les vitamines, neɣ xuṣṣent les vitamines, tina d aɣbel-nsen. Ccɣel nenna-d ayen i d-nufa nekkni. Tura après ma yella ad tkecmeḍ di ṣṣaḥiḥ neɣ d acu, tina c'est une autre paire de manches, tfehmeḍ-iyi-d a gma? Lecɣal-agi ẓriɣ parce que xedmeɣ des débats, ça fait longtemps, lecɣal-agi avec, i lweqt-nni, le Facebook et tout ça, akked yinselmen, ẓriɣ amek i xeddmen. Même les coranistes, ad sen-ddmeḍ l'ayat-agi, ur steɛrifeɣ ara, truḥeḍ ad s-d-tawiḍ ttefsir n l'aya, kini ur steɛrifeɣ ara s tagi, kini ttefsir ad tt-id-ifsir akken i s-yehwa. Tfehmeḍ-iyi-d, a gma? Mačči la question, ssneɣ lecɣal-agi, ẓriɣ acu d-tewwi teswiɛt. Mi yewwi-t-id kan umeddaḥ di teqsiṭ, ad neḥku, nebder-it-id. C'est pas la question ṣaḥiḥ neɣ mačči ṣaḥiḥ neɣ d acu. Tina qqaren les vitamines-agi, nitni ad t-imuqlen d lɛulama-nsen, non? Tanemmirt-inek a gma, tanemmirt-inek. Ur ẓriɣ ara Fercad ma yesɛa kra ɣ-d-yernu, neɣ Saɛdi, awal i tala tili. Awal, sɛiɣ Aksel, tanemmirt-ik. Ha tala tili, atan wal ɣur-k. Azul fell-awen, azul fell-awen akk. Amek i tettilim? Azul a gma. Bɣiɣ kan ad ken-id-steqsiɣ, ma ulac uɣilif, ma yella llan des épisodes akkaki ideg ṣṣuḥaba, ils ont contesté Muḥemmed. Lmeɛna-s, ils ont résisté lḥaǧa, neɣ am temsalt-nni ideg i d-teḥkam tikkelt-nni iɛeddan, taḥerraǧu, uɣal netta yenna-yasen ala, c'est permis, ɣas akken nitni taḥerraǧu. Est-ce que llan des épisodes nniḍen ideg albaɛḍ si ṣṣuḥaba-yaki, surtout ṣṣuḥaba-nni imeqqranen, les plus emblématiques-nni, ma yella wasmi akka ils ont contesté awal n Muḥemmed? Tanemmirt. C'est que tala tili, plusieurs fois, nutni at Qurayc, mačči d lqewwa qwin ara, sɛan irgazen zemren ad ten-nɣen, mais nutni sɛan cwiṭ n leɛqel. Sɛan cwiṭ n leɛqel, c'est pour ça, d anda i s-ttendahen, ttruḥun ar imawlan-is, ttruḥun ar leɛmum-is. C'est-à-dire, akken i qqaren akken, ruḥen-as بالتي هي أحسن. Mais malheureusement, netta ras-u xcin cwiṭaḥ. Yella win qqaren-as Hilal ben Umayya, c'est-à-dire, faut contester, agi d-thedreḍ akka, yeɛni, ad k-d-fkeɣ un seul exemple nniḍen. Asni sina, asni, yella yiwen lḥadit ṣaḥiḥ, yella deg Lbuxari, Hilal ben Umayya-agi-na, قذف امرأته, aya, c'est-à-dire, ini-as ufiɣ-kem-id, ufiɣ-tt-id, yufa-tt-id d yiwen qqaren-as, d yiwen zzani, qqaren-as Ibn Samḥa, i s-qqaren. Mbeɛd akid, iruḥ ɣer Nnbi, ini-as a weldi, atan ufiɣ-d tameṭṭut-iw mɛa Ibn Samḥa, yiwen wergaz d zzani. Mbeɛd akid, amek i s-yenna Nnbi i Hilal ben Umayya, ini-as, البينة أو حد في ظهرك. Ini-as ad truḥeḍ ad d-tawiḍ inigan, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ les témoins, neɣ ad k-neǧled. Ad k-neǧled s ukravaj. Mbeɛd yewhem Hilal ben Umayya, ini-as a Rasul Allah. Akka i yella deg lḥadit ṣaḥiḥ, mačči d nekk i t-id-ttmettilen. Ini-as: إذا رأى أحدنا على امرأته رجلا يلتمس البينة. Ini-as lukan ad d-yaf yiwen deg-neɣ, amdan deg-neɣ, ad d-yaf argaz sufell n tmeṭṭut-is, ad iruḥ ad d-inadi inigan, ini-k فجعل يقول, ini-as البينة أو حد في ظهرك. Ini-as ad d-tawiḍ inigan, neɣ ini-as ad k-nǧelled. Donc, c'est-à-dire, ata la télé, pour, yeɛni, vous répondre kan akka brièvement, netta à chaque fois yettcukki-ten, à chaque fois yessexlaɛ-iten, à chaque fois yesseɣlay-iten s leḥkam. Asmi d-tenzel laya-agi, asmi d-tenniḍ akka awal-agi-nni, تحرش الصحابة, llan من الجاهلية, llan asmi ad d-yas, asmi ad teḍru lgirra, en cas yella ssabi, mačči tout le temps i yettili ssabi. Ad ruḥen ɣer tmeṭṭut, tameṭṭut-nni ad s-tini لي زوج, akka i d-yenna deg tefsir Ibn Kathir. Ini-k asmi ad s-tini إن عندي زوج, ad s-tini atan sɛiɣ argaz. فيمتنع عن وطئها, ur tt-istuci wara. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, axaṭer sɛan cwiṭ n laxlaq, sɛan le minimum-nni. Mi asmi d-yusa Muḥemmed, asmi yella deg lḥadit ṣṣaḥiḥ deg Lbuxari, i d-irwa Abu Musa al-Ash'ari. Ini-k فتحرج الصحابة. Axaṭer nekk-id من غشيانهن. Setḥan ad tent-tucin, axaṭer nekk-id sɛan irgazen, ssnen irgazen-nsen. Asmi ruḥen steqsan ucbiḥ n Nnbi, فنزلت الآية والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Donc, imar-nni, kumasin cukin. Cukin daɣen akid d acu-t akk ugejdur-agi. Lla ur tettuci wa tilawin d lǧahiliya, inzel-d lislam, ini-as ad tettucim tilawin. D acu-t akk uṣeɛṣuɛ-agi? Le troisième exemple, ad serrḥeɣ i wawal, asmi i yuɣ Zaynab, asmi i yuɣ yelli-s n ɛemti-s, asmi i s-d-ikkes i urgaz tameṭṭut-is, yuɣ-itt. Parce que xaṭer nekk-id اشتهاها. Zaynab teẓra belli اشتهاها. جسيمة بيضاء, d tameṭṭut unṣ Zaynab. D tameṭṭut icebḥen. جسيمة, tesɛa le corps, بيضاء, d tacebḥant. Mbeɛd akka i d-yesseḥ amek ad ini Qurayc, comment il va justifier, iruḥ inzel-d laya. Iruḥ yewwi-d laya, inekkeḥ Zaynab s-is. Comme quoi atan d Ṛebbi i d as-d-yennan. Acu ad teẓreḍ tateɛtuɛit taɣyulit, wac dexxel طلقت هذه، نكح هذه، وهبت نفسك هذه، واش دخلني زعما؟ C'était prévu زعما le dernier livre ad d-yasen l'humanité, kan ad teḥkuḍ belli ad tnekḥeḍ tagi, ad tebruḍ i tagi, واش دخلني فيك nekkini, واش دخلني deg nnikaḥ-inek? واش دخلني فيك؟ Bru neɣ nekkaḥ neɣ, efk-aɣ-d l'essentiel, efk-aɣ-d lmufid. S wacu ad tnefɛeḍ lbacariya, l'humanité? Efk-aɣ-d un message pour l'humanité, ad nestfad s-is deg tura jusqu'à l'éternité. Ur ttak ara nnikaḥ. وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. واش دخلنا فيك ها سي محمد ها؟ Asmi i yenkeḥ tagi, ata la télé, asmi i yenkeḥ tameṭṭut n mmi-s adoptif, wehmen at Qurayc. Cukin. Nnan-as, c'est le premier ad tt-ixedmen. Ikker iḥrem التبني, iḥrem التبني akken ad yenkeḥ tameṭṭut-agi-ines. Zeɛma, lmuslimin tura, ad prouvin belli atan التبني d leḥlal. I wasmi i iḥerrem lxinzir, iwa yečča-t, neɣ yeddem-it-id yesseww-it iḍegger-it, comme quoi ad sen-d-yefk la preuve belli d leḥram, kun fayakun, ad s-d-yini d leḥram, c'est terminé. D leḥram, xlaṣ, c'est bon. Salina, akken i qqaren Imeṛṛukiyen, salina, ad beddlen ccɣel. Netta xaṭi, ilaq ad iruḥ ad iger taynat-is ar daxel n Zeynep, d unamek ad awen-d-prouviɣ belli d leḥram. Et ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ata la télé, الأمثلة كثيرة جدا. Ad sɛeddiɣ awal, atan wal ɣur-k, ata la télé neɣ abɛaḍ deg-wen. Bon, smeḥt-iyi kan dqiqa, parce que wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lehna, ɛyiɣ ciṭṭaḥ, wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ttḥadaret iman-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar timlilit, ma yebɣa Yillu. Tanemmirt-inek, kan akka gma. Timlilit. Tanemmirt a Maziɣ. Tanemmirt a Maziɣ. D'ailleurs, l'exemple i s-d-tewwiḍ, هل أعرض الصحابة على قول رسول الله، Saɛd ibn Ɛubad, ma truḥeḍ ar tefsir surat Nnur, aya 6, tefsir Ṭabari, juz 17, ṣefḥa 179, yenna-yas, قال سعد: يا رسول الله، بأبي وأمي، والله إني لا أعرف أنها من الله. Yeggul s baba-s akked yemma-s, yenna-yas ẓriɣ belli laya-agi sɣur Rebbi i d-tṣubb, وأنها حق, yerna d lḥeqq. Surat Nnur, aya 6. ولكن عجبت لو وجدت لكاع قد تفخذها رجل لم يكن لي أن أهيجه ولا أحركه. Yenna-yas acu kan tɛeǧbeɣ, wehmeɣ a Muḥemmed, amek ma yella ufiɣ-d argaz sufella n weɛrur n tmeṭṭut-is, ولا أحرك, ur s-xeddmeɣ acemma, ur ttḥerrikeɣ, ur s-xeddmeɣ acemma, حتى آتي بأربعة شهداء. والله لا آتي بأربعة شهداء حتى يفرغ من حاجته. Yenna-yas, uqbel ad d-awiɣ rebɛa n ccuhud, déjà argaz yekfa ccɣel-is, iruḥ, dayen. فوالله ما لبثوا إلا يسيرا حتى جاء هلال بن أمية من حديقة له فرأى بعينه وسمع بأذنيه إلى آخر الآية. Yeɛni dagi belli Saɛd ibn Ɛubad عارض محمد رسول الله, mi s-yenna, lukan d-afeɣ albaɛḍ sufella n weɛrur n tmeṭṭut-iw ad t-ǧǧeɣ akkenni, yenna-yas, ih, ḥadit ṣaḥiḥ di Muslim, ad d-ɣreɣ ciṭuḥ lḥadit-agi, رقم الحديث 1498، عن أبي هريرة قال: قال سعد بن عبادة: يا رسول الله، لو وجدت مع أهلي رجلا لم أمسه حتى آتي بأربعة شهداء. قال رسول الله: نعم. قال: كلا. Yenna-yas, ih, Muḥemmed Rasul, yenna-yas, ur tettḥerrik ara uqbel rebɛa ccuhud. Yenna-yas Saɛd-agi, كلا, xaṭi. والذي بعثك بالحق, yenna-yas, win i k-id-iceggɛen akka s lḥeqq, إن كنت لأعجله بالسيف قبل ذلك. Yenna-yas, ad s-wteɣ aqerru-s uqbel, c'est pas la peine ad d-awiɣ rebɛa ccuhud-agi. قال رسول الله: اسمعوا إلى ما يقول سيدكم، إنه لغيور وأنا أغير منه والله أغير مني. Yenna-yas, slet i sseyed-agi-nwen, soi-disant yesɛa tismin, acu nekkini sɛiɣ tismin xir-is, Rebbi yesɛa tismin xir-nneɣ. Atan wala ɣur-k a Maziɣ, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Farciḍ, exactement. Donc à chaque fois Muḥemmed yettcukki-ten, yettcukki-ten ata la télé, à chaque fois yetteffeɣ-asen-d s lxarǧat, ur ttamnen ara même pas, ur tqebblen ara. Hilal ben Umayya-agi-na, il est tout à fait logique. Ini-as belli ce n'est pas normal ad ruḥeɣ ad d-awiɣ rebɛa yemdanen, u yerna ad tcemmeḍ ad teẓreḍ acu d-nnan lfuqaha ɣef rebɛa-agi, ad twehmeḍ daɣen. Ilaq ad d-tawiḍ yiwen baliɣ, d argaz, cclaɣem-is. Ad d-tawiḍ yiwen d ineslem, ilaq ad ilamen nekkni ad ɣ-d-temlaleḍ nekkni ad d-tiniḍ nekkni لا نؤمن بمحمد. Ilaq ad d-tawiḍ win ineslem. Ilaq ad d-tawiḍ un athée neɣ akrityan neɣ. Ilaq ad d-tawiḍ yiwen baliɣ niɣ aged d ineslem, u ad yili, amek i s-qqaren, d acu-t la condition nniḍen, u ad yili ɛaqil, voilà. Ur yettili wa d aderwic, mačči ad d-ddmeḍ aderwic, ad s-tiniḍ ya ad twaliḍ, ad k-d-icehhed. Non. Lbuluɣ, lislam, lɛaqel. Igad-agi-na, ruḥet ad kecmen ma ten-tafeḍ, lweqt i ten-tufiḍ, awi-ten-id, ini-asen ruḥ ad twalim, yerna acu ad walin. Pire que ça, ad walin laq lmirwad filmi kḥala. Xaṭer tella yiwet teḥkayt nniḍen, ass-n ruḥen Ibn Ziyad, ass-n i iruḥ ɣer Ɛumar ben Lxeṭṭab, cehden-d tlata, yiwen nniḍen ur d-icehhed ara, ččan ajelkwiḍ tlata-nni nniḍen. Taḥkayt-agi, balak ad k-tt-id-yeḥku Farciḍ, balak en détail. Yettusemma, a gma, c'est-à-dire akken i d-uɣal ɣer usujet, à chaque fois Muḥemmed yettcukki-ten. À chaque fois yettcukki-ten. Saɛd ben Abi Waqqas daɣen akid. Ass-n i iruḥ yezna, yewwi-d yiwen n lṭufan, iruḥen ar Muḥemmed, اختصموا فيه, netta d yiwen n lɛabda, c'est-à-dire lɛabda n uḍeggal-is, n baba-s n Zamɛa. Yekker après, amek i s-yenna Muḥemmed, ini-as: الولد للفراش وللعاهر الحجر. Zik-nni, am Ɛumar ben Lɛaṣ, am iteɛtuɛen akk i d-ilulen, d arraw n zzina akken ma llan. D acu kan, ينسبون إلى الزاني. Mi d acu i sen-d-yusa ucbiḥ n Nnbi, amek i yexdem? Yusa-d ini-asen belli ka wlidi, الولد للفراش, yuɣal lfirac, yuɣal, c'est-à-dire ihegga, tameṭṭut-ik thegga, yeqqim-d kan wa isurgen. C'est-à-dire, aman-nni, win ibɣun isureg-iten, aqcic ad d-yuɣal i keččini. Annect-agi daɣen, ça fait partie n yigad, liɛǧazat i yexdem Muḥemmed, icuki-ten. Et ainsi de suite. Atan wal ɣur-k, a tala n tili, uqbel ad nesɛeddi awal i watmaten ad yuli. Tanemmirt-nwen, tanemmirt a Maziɣ, tanemmirt a Farciḍ. Daɣen i bɣiɣ ad k-steqsiɣ ttxil-k di temsal-agi, ideg par exemple ilaq sin inagan neɣ tlata, ma yella tella teswiɛt ideg Muḥemmed yella c'est un témoin weḥd-s kan. Est-ce que yella wasmi d-yufa zzina? Ma yella yufa-d yiwwas Muḥemmed zzina-yagi, lameɛna yella weḥd-s i t-id-yufa. Et malheureusement, si d-nzel ayagi-na, llan sin uɣalen rebɛa, parce que asni deg ḥaditat l-ifk. Asni truḥ Ɛica, ttehment s Ṣefwan. Ṣefwan, nnan-as belli txedmeḍ tuzuft Ṣefwan. Donc, à partir de là, i yerra l'aya, yenzel-d l'aya, yerra-tt rebɛa les témoins. Parce que imir-nni icehhed-d Ḥessan ben Thabit, ini-as atan texdem tuzuft ɣer Rasulullah. Icehhed-d Musaṭṭaḥ ben Atata, tella yelli-s ɛemti-s Ḥamna bint Ǧaḥc. Nnan-as igad-agi nwala, nnan-as lmirwa daxel, mi kḥala, yekker après, ur yumin ara, ini-asen ilaq rebɛa yergazen, même pas mačči rebɛa tlawin, parce que tilawin ukan ad ilint 10000. لا يؤخذ بهن في الحدود. لا يؤخذ ccahada n tmeṭṭut في الحدود. Donc, ini-s ilaq rebɛa yergazen. Rebɛa yergazen, malheureusement, ulac. Illa win imu qqaren Ɛebdellah ben Abi Salul, wagina ur t-iǧeld ara, iǧeld tlata-agi i d-udreɣ akkagi, neɣ Ḥessan ben Thabit, d Musaṭṭaḥ ben Utatha, d Ḥamna bint Ǧeḥc, i yeččan akravac, Ɛebdellah ben Abi Salul, wagi d acikur. Yella كبير قومه, wagi ur yezmir ara ad t-ituci. Amek i ɣ-d-fkan tterqiɛa xawtna lmuminin d Allah عز وجل deg surat Nnur, deg laya 11, i d-yennan: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره, iqsed Ɛebdellah ben Abi Salul, والذي تولى كبره له عذاب عظيم. Amek i ɣ-d-fkan tterqiɛa xawtna lmuslimin, ur ttɛedday ula uqerruy n cciṭan. Comme quoi, ini-ak i iǧeld akkagina, ini-ak أخذوا حقهم في الدنيا. Ini-ak ččan tiɣrit deg ddunit, yesmeḥ-asen Rebbi. Ini-ak Ɛebdellah ben Abi Salul, ini-ak ur t-nekkat ara akken ad t-iwet Rebbi deg laxert. Tfehmeḍ? والذي تولى كبره, dagi laya, والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Win bu yezmer ad t-id-yadder. منهم, ini-ak d Ɛebdellah ben Abi Salul, tagi بدون اختلاف بين المفسرين. Ɛebdellah ben Abi Salul, parce que lukan ad t-ituci, ad t-tucin lqawm-ines, qwan lqawm-ines. Donc c'est pour ça i k-yenna, ad sen-sxezzen kan, ad ten-neǧǧ kan ar laxert, ad t-iklabi Rebbi axir ma nwet-it nekni. Tfehmeḍ-iyi-d a gma? Ad nesɛeddi awal, azul fell-am a Tanina. Azul yakk a Leqbayel, akken ma tellam, d argaz d tameṭṭut. Azul, ssarameɣ tgerrzem irkelli. Yal yiwen s yisem-is, Ferciḍ, Maziɣ, Tala n Tili, Ayawa, Dinus, neɣ isem-ik, akked wigad d-yesmeḥsisen. Yeɛni, nekk ad d-tbedrem akkagi, bɣiɣ ad d-greɣ isteqsiyen fell-as, akken ad d-nger lewhi f layat Lqur'an-agi d-yettmeslayen ɣef zzina. Ad tettwalim belli zeɛma d awal n Rebbi iruḥ d-ineḍḍem, bon, bac akken ad tmeslayeḍ ɣef ccaraf akked lɛuquba i d-yekkan s wayagi, tameṭṭut ara yeznun, ilaq la victime, umi ara d-teḍru wayagi, ilaq ad d-yawi quatre témoins, wagi c'est un film n Hollywood. Tura ma nebɣa ad nesqerdec rapidement, tagi mačči d lɛedl, d lɛadala dagi. Amek la victime ad yernu ad d-yawi quatre témoins, yesma ad s-rnun, ils vont le ridiculiser. Yerna ad rnuɣ ɣer yagi lḥuquq n linsan deg wannect-agi, tameṭṭut ma tebɣa, ma yella twalaḍ tezna, bru-yas, c'est tout. Acimi akk annect-agi, la comédie, le scénario, tameṭṭut ad tuɣal ad tettwaǧǧel-d alamma temmut, bon. Yeɛni bɣiɣ kan ad tebteɣ toujours ɣef tmeṭṭut, ha? Sorry, tineslemt-agi mačči ɛadila, mačči ɛadila. D acu kan, ad xedmeɣ kan rapidement akken ad ttaṭṭafeɣ ɣer awal. Ad nuɣal almi d rebɛa cchud-agi, c'est honteux. Wagi, anwa-t wergaz aqbayli ineslem ara iqeblen ayagi deg uxxam-is? Ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i tmeṭṭut-im, ḥbes kan din, rǧu ttxil-m, tura ad ruḥ ad d-awiɣ rebɛa les témoins. Yeɛni tlaga décision-agi n Muḥemmed, Muḥemmed Rasulullah أحسن الخلق الذي جاء ليتمم مكارم الأخلاق. Walit amek i yettxemmim, yeɛni di lqern wis sebɛa, ad twalim taɣyulit i izedɣen deg wallaɣ-is. Il ne pense pas plus loin que son nez. Awi-d kan ad isellek lemwaḥel, mi ara d-ruḥen ɣur-s wat Qurayc, ad s-stacaren deg wabɛaḍ les délits, neɣ deg wabɛaḍ n zzna, neɣ deg wabɛaḍ n leḥwayeǧ, yessen kan lqiṣaṣ, lmuɛaqaba, lǧeld, lɛiqab, d ayagi kan, ḥaca négatif, ulac awal aẓidan, ulac, même yeɛni ma yebɣa ad d-imeɛɛek, ad yetmesxer, bla ma nniɣ-d awalen iqebḥen, teẓram d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ad k-yini, حتى تذوقوا عسيلتها ويذوقوا, s tmesxir, s tkeɛrir, ha? Neɣ tinna, أنكتها يا ماعز, ccɣel s tmesxir, neɣ mi s-tenna tinna di lḥadit, كيف أرضعه وهو رجل كبير, di lḥadit nniḍen tenna-yas, كيف أرضعه وهو رجل ذو لحية. Umbeɛd ad yettaḍsa. أنا أعلم أنه رجل كبير. Ẓriɣ, ẓriɣ. Meɛni twalim les prises de décision أحسن الخلق-agi تتعارض. Ce n'est pas possible wagi s tsemmim قدوة حسنة. D awezɣi ad yili yettrayi, yettak-d leryuy imeɛnen, yif-it jeddi, neɣ yif-it ccix-nni ameqqran, ccix n taddart, amɣar azemni, yif-it ahat amek ara d-yaf la solution i uɣbel neɣ i wugur ara d-yeḍrun di twaculin. Netta yessen kan tiyita, aqlaɛ uqerru, rrajm, ad tt-tmeḍleḍ d tamuddirt, parce que win ara yekkaten tameṭṭut alma yenɣa-tt, ad s-yeɣzu amruj, ad tt-yerr daxel, ad tt-yekkat s yiẓra, c'est de la tuer vivante. D wagi meqqar, umbeɛd ad k-inin at Qurayc neqqen tilawin vivantes, mais c'est Mohammed qui le fait. D Muḥemmed Rasulullah i d-yesnulfan ayagi, ad teɣzuḍ axjiḍ i tmeṭṭut, ad tt-terreḍ daxel, u ad tt-tekkateḍ alma temmut. Est-ce qu'on peut appeler ça tuer une femme vivante? Ad tt-tenɣeḍ ḥeyya. Ad tettwali akkagi, yerna s lǧamaɛa, s ccuhud, l'humiliation, wagi d la barbarie s-qqaren medden. D'accord? Lḥuquq l-insan la yujad, ça n'existe pas di Lqur'an. Ulac lḥurriya, ulac lḥurriya n ttaṣerruf di tfekka-k, ulac la liberté de choisir, ulac rien du tout. Mačči kan Lqur'an, amek, comment il a réussi ad iɛalej tanefsit n wemdan, neɣ rreɣba lǧensiya n wemdan en dehors du mariage, wigi mu qqaren tuɛtaber ǧarima qui est zzina. Zzina, pour eux, c'est un truc très grave. Donc, yettuɛaqeb s lǧeld, ḥatta akked rrajm di laḥadit, manwi t-id-yennan? Aḥsan lxaliq. Tagi d la liberté i wen-d-yefka ad tessextarem Muḥemmed Rasulullah. Donc, c'est du sarcasme, bien sûr. Ulac la liberté, ulac lmefhum n rriḍa lmutabadil. Ça veut dire, kečč tebɣiḍ, nekk bɣiɣ. D argaz kan i yettkemandin, toujours d argaz. Tameṭṭut ma tezna ilaq ad teqqim deg uxxam alma temmut, ma tezna ilaq ad tettwarǧem alma temmut, beaucoup plus tameṭṭut. Donc, dagi ad nwali belli il y a de la misogynie, meqqar s taɛrabt tamyiz ضد المرأة, lḥuquq n tmeṭṭut ulac, lqanun n Muḥemmed yefka-as beaucoup plus azref i urgaz, surtout di lecɣal-agi, comme la fornication, zzina, et cetera. D acu kan ara d-jebdeɣ akkagi, kima cceɛra f lɛaǧina, ad t-id-jebdeɣ akkagi, am win zdaxel n wuren, yella kan الولد للفراش وللعاهر الحجر. Wagi peut-être nezmer ad t-nefhem, en fait, mačči d tameṭṭut i yerḥem, ur ẓriɣ ara, peut-être xas-nni yeẓṭel neɣ yeswa, neɣ amek i d-yessufeɣ lqanun-agi. Ad wen-d-nerr awal, aql-i fi listimaɛ, tanemmirt.